Nobo nobo na Aruba. E delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aruac Garden. Willem Dutch Ya pa shete ora y mei di mainta bo por dal bo breakfast, sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, sandwich di bo gusto, compaña cu e home roasted coffee. Anto na e prijsnan conviniente y cu e sabor, hmm, ke hubo! Haci awe e dia pa bo bishita Willem's Dutch Pancakes, ubica na Aroa Garden na Palm Beach, y asina bo ta descubri e originalidad den nan dulzura. E-Post, e servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu E-Post, happiness comes in packages. Laga mi splica bo dicon. Cu E-Post, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por treke, treke y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo fun miles. Consolida, spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. Tower, bon tardi, Fast Express. Fast Express, Beatrix, go ahead. Fast Express, we're about two five miles northwest of the field, we have the field in sight. We would like to request a low approach followed by a full stop landing. Fast Express, proceed as requested, QNH 1013, ATIS Bravo. 1013, we have Bravo and we'll proceed as requested, thank you. Fast Express, on behalf of Beatrix Tower, congratulations on your first local cargo flight. Taxi via Foxtrot, contact apron 1216 and welcome to Aruba. Tres, tres, kuater, awor nos ta bai saka e Multi-X. I a sali X dos. Introduciendo e wega nobo di Lucky Tres. Hungando e cu Multi-X, bo por multiplica bo premio te cu cinco biaha. Hunga Lucky Tres y agrega Multi-X na bo ticket. Multiplica bo premio y gana mas cu Multi-X. Bishita bo revendedor of Lotto Online. Cumpra bo Lucky Tres, agrega Multi-X y multiplica bo premio. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Bo ta trahando bo cas y bo ke protehá bo inversion y materialnan di construccion? Bo a cuminsa bo negoshi y bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende of huur bo cas y bo no sa na unda pa warda bo pertenencianan mas? Pa tur proyecto caminda bo mester warda bo mercancia, ATCO t'ey pa yuda bo. Nos tin container na 20 of 40 pia. Warda bo materialnan serka nos òf nos ta trese e container pa bo. ATCO Container Rentals. Un pizza ta mas dushi si e mansa ta traha na man, si e saus ta un receta autentico y si e pizza tin e toppings di mas fresco. Y si bo por come e pizza riba e beach mas bunita di Aruba? Mmm. Nobo nobo na Surfside Beach Bar. Pizza traha den forno di palo pa solamente dies dollar. Pa disfruta bandi lamá, pa lunch of dinner. Bai na surfsidearuba dot com. Distinguí bo hardin di bo kas, bo ofisina òf negoshi ku tur loke Ultimate Landscaping NV. situá den Nijhoffstraat 12 San Nicolas tin pa bo. Eskohé entre e pòchi di mata, e vitamina, e gordura òf kualkier mata di bo eskohensia i asina harmonisá bo ambiente. For di shete or di mainta nan ta habrí te ku seis or di atardi, di djaluna te ku djasabra i djadomingo di nuebe or di mainta te ku diesdos or di mèrdia. Ultimate Landscaping NV. E lugá di mata na San Nicolas. Aki bo ta haya mucho mas. I tambe na Bernardstraat 267. Nos ta ei pa atendé bo di ocho ora i mei te ku seis ora i mei di djaluna pa djasabra. Tin kredit ku time frame di tres pa 24 luna. Yama nos na 587 69 26 òf 748 78 80. Comfort is our vision. Bo ke biba gratis ku Digicel pa un aña? Skucha bon, Digicel ta bai yuda bo pa un aña ku bo gastunan mensual, di manera ku bo por biba ku ménos preokupashon i mas libertat. Tambe tin dos pasashi di Copa Airlines pa e destinashon ku bo ta deseá. Pa gana, paga bo resibo di postpago na tempu, rekargá bo telefon òf aktivá un Digicel Prime Bundle. No lubidá, Shake to Win pa asina bo risibí ticketnan adishonal pa gana e premio mayó. Digicel, e Pasko aki huntu! Mas mihor. Pakiko warda? Dianan di fiesta ta serka i kada minüt ta konta. Pre-apliká den ménos di un minüt i logra tur bo metanan pa dianan di fiesta ku Last Minute Loans di CMB. Manda nos un mensahe via iAmigo i nos lo regla un sita di biaha pa asina bo keda kla ku bo préstamo personal den tempo rèkòrt. Shòp, drecha kas, kompartí i selebrá. Chat ku nos i apliká awe mes na iamigo dot com slash last minute. No warda ni un minüt i selebrá manera ku bo kier ku Last Minute Loans di CMB. Checo ainda cu rata frustia. Si bo tin un cura di hero, aluminio galvanized y e ta tur mahos, pela, pela berde color, blikia y frustia, WNG Power Coating and Sandblasting fix esaki asap. Yama 594 4383 Hasi bo sita pa nan por bin inspekshoná e situashon pa asina nan restourá i hasi e reparashon nesesario den máksimo dos dia di trabou. Tur kos ta keda kla i nan ta lag'é manera nobo pa bo i ku garantia. WNG Power Coating and Sandblasting. Yama nan awor aki mes, 594 4383. Por fin un solushon duradero. WNG Power Coating and Sandblasting Aruba. Masha danki! Multiplica bo ganashi, multiplica. Multiplica bo ganashi cu Multi-X. E wega adishonal nobo di Lotto! Multi-X ta duna bo e oportunidat pa multipliká bo ganashi te ku sinku biaha. Kumpra bo Lucky tres, kis tres sifra di sero te ku nuebe, mas e suma ku bo lo bèt, agregá bo Multi-X ku bo kompra di Lucky tres i kla bo ta! Gana ku Lucky tres i multipliká bo ganashi dòbel, tripel, Te ku sinku biaha! Match Lucky tres i si un bala FP sali, e ora bo ta gana 500 florin i bo ta den wega atrobe! Mas chèns pa gana i multipliká bo ganashi ku Lucky tres i Multi-X! Multipliká bo ganashi ku Multi-X! Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida! A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up. Polaga! Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Pay.away, Pay.away, yeah. Hasi bo bida fácil ku Pay.away. Pay.away, Pay.away, yeah. Kumpra, paga dirèkt for di bo app ku Pay.away. Scan i paga sin kontak, dirèkt. Kumpra i paga ku bo selular via app. Kumpra kuminda, paña, kumpra karchi. Paga resibo ku e app ta fásil. Pay.away, Pay.away, yeah. Hasi bo bida fásil ku Pay.away. E manera mas fásil pa paga. Tur banko i tur number. Wendy's ke gradisí tur su klientenan ku ta fiel na Wendy's. Nos ta deseá boso un temporada di fin di aña yená ku hopi salud, amor, bendishon, alegria i pas. Danki pa bo loyalty. Nos ta loyal. Gosa hopi kompartí ku Wendy's. Nos ta loyal. Henter famia durante dianan di fiesta. Nos ta loyal. Gosa ku 2022 nos ta ku Wendy's. Un saludo navideño. Different inside and out. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Hmm, ami ta feel un dessert dushi awe, oh. Well, Wendy's tin nan churro fries nobo nobo pa un tempo limita. I'm feeling sweet, sweet, I'm feeling churro fries. I'm feeling sweet, sweet, Wendy's su churro fries. Bo sa bo di un Top it, top it. Den bo frosty. Top it, top it. Dushi asina. Top it, top it. Nobo nobo Wendy's churro fries. Busca bo Wendy's churro fries awor pa un tempo limita. Wendy's, different inside and out. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un subby. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach Alhambra, Paradera, Dakota, Santa Cruz, Curacabay y e tienda di mas nobo, Ponton. Pasa check nan out, awe mes. Subway, make it what you want. Trempan, trempan, ku notisia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno e di mas, e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email grátis. Futuro ta e kaminda unda pasado ta guia nos pa konstruí nos presente. Sin importá di unda nos ta bin òf unda nos ta bai, nos ta sigui konektá pa asina tur reto surpasá. Ku gratitut i speransa nos ta konektando ku kompashon i bondat, brindando lus unda tin skuridat. Nos ta keda avansá. Ku amor i dedikashon nos ta sigui traha pa ta e vehíkulo ku ta konektá speransa. Felis dianan di fiesta i un próspero binti 22 yená ku amor i hermandat ta e deseo di Setar, bo kompania nashonal. Aha, bon dia Aruba. Bon tardi, bon tardi. Segun mi bo ta pendiente di nos, no? Bon tardi, bon tardi. Tin diesdos or mas binti minuut. Atencion, Cocolishi, DTZ, primi play, cuminsa graba. Paso noticia ta cuminsa awe. Nos ta bay cumpli cu loke bosnan ta cana haci tur caminda. DTZ, nos no ta bay pasa. Michael Williams. No spanta. No spanta. Trankil, no spanta. Ke men, boso no mester pone boso henter, boso hende traha, boso staff traha overtime, pasobra sowieso nan ta skucha nos tòg pasobra esaki ta e notisiero ku Aruba ta skucha. El a papia na bintikuatro ora i un par di mil hende. Einan DTZ no por mete. Einan, boso por mete riba 88.9 bai te 107.5. Pero loke ta Facebook Page di 24 ora, DTZ, bo no por yama ningun doño di ningun radio, pasobra kinan ta nos ta doño. Facebook page ta nos ta doño di esun di 24 ora. Yama Mark Zuckerberg. Bis'é ku, ey, e dos guy nei. Ta fastioso. Fastioso, nan ta fa, hombre, nan ta yama mi kokolis, bo wak si nos por para hasta Facebook, pero no, nos no por. Pero Djesos mas 21 nos yama bo bon tardi y y bon bini den nos informenan pawe nos ta carga di noticia manera bo por imagina bo un fin di siman largo yen acontecimiento nos no por bay conta bo tur loke nos a pasa caba den fin di siman paso mescos cu bo miles di otro hende a sigui nos den henter fin di siman cu delastre un tipo di noticia. Di mainta te anochi marduga. Marduga nos ekipo a traha di mainta letterlijk 24 ora pa dia te marduga. Ekipo kompleto i nos a demostrá den fin di siman tambe dikon nos ta number un. Pasobra nos tin un ekipo komprometí. Nos a sali for Christmas dinner, sali bai un kandela. Den Christmas dinner sali bai atendé detenshon, bin bèk. Pasobra nos tin e amor pa e trabou i nos tin un responsabilidat ku bo ku ta skucha i mira nos bintikuater ora pa dia. Pasobra bo por konfia riba nos, pasobra manera bo ripará e notisianan ku bo ta mira riba bintikuater ora, bo no ta mir'é niun otro kaminda. No solamente pasobra nan no tin hende pa trah'é, pasobra nan no ta kapas pa traha e notisianan ei. Pero nan no sa kon pa yega na dje. I nan no por tampoko pasobra nan dependé di gobièrnu. Anos no ta dependé di gobièrnu. I hende por konfia Ta na bo. gobièrnu su eksistensia ta dependé di nos. Esei ta un otro kos. Pero nos finansieramente no dependé di gobièrnu. Tur e otronan bo ta wak ta bati man ku minister president, ah, nan tin miedu, nan nada ta kere. Magina bo awe, no? Esaki ta un rèkòrt. Mi amigonan ku ta haña riba payroll di gobièrnu, tur mester a yama man of the year, woman of the year. Tur minister a haña premio di man or woman of the year. Tur hende di gobierno, pasobra si no, bo mester. Pero awe diario kiba record. Ken a saca yu? Awe, mi bisa bo, bo no ta bay kere mi speak. Ke men, laga mi, laga mi kore mustra bo, pasobra tin ora tin. E corant lo rabenta einan ainda. Mi tin un colega awor ei, mi tin, tempo ya chòrnan ta hòrta corant trempan, awor ki ni eseinan ke. E corant ta benta einan ainda sin habri, sin nada. Asina Awor mi ta sigur ku bo no a buska diario ei. I anos no ta pa hasi propaganda, pero mi ke mustra bo e diario, ta pone kinan kla kawa. Mi ke mustra bo e front page di diario, pasobra manera bo ta Speed Andrade no a wak diario awe tampoko ainda. Desde ku mi a bai, mi no a, kiko nan ta bai informa ami ku ta Pero kari mi ke corant pa bo mir'é live un rato asina ku mi koleganan keda kla pa nos mustra bo kiko diario pone front page awe. Maske ta asina bo ta mir'é. Mira e front page di e corant cu un tempo ta mas grandi di Aruba. 2021 a confirma Evelyn Wever Croes como lider di decada. Imagina bo, hende, Di kimen ya, awor man of the year y woman of the year a bay for e moda. Awor nos ta bay nombra e señora di decada. Tempo cu Josh ta na bida tabata yu di e narco complaciente di mas grandi na Aruba. Di kimen e yunan di Josh, si boso no ta kere riba e honor di boso tata. Di boso tata. Mi ke men boso sa kiko e tata di Evelyn Wever Croes a hasi ku boso tata pa boso bai skibi un semehante disparate. Pero un ta nan a skibié, esaki ta Jenny Cras fe Kòrsou, skondí boso nan ta busk'é pa mata la bai biba na Kòrsou, boso aki na Aruba den kas di Henny Man ta biba kore outo di Henny Man. Einan nan a mata bo hamber, einan nan a baña bo, si no na Aruba bon tin awa pa Einan pa baña. haña Marlboro pa bo huma henter dia. Huma den veranda, Awor na bo ta kas di skibi. Mike Man su mama, einan. Bo ta skibi Jenny den diario. Bo sa ken ta diario? Diario ta e korant ku Nel Odibera sa ku un steker preto bisa mi no ta kere diario. Pa boikoteá e korant. Awe bo ta saka Evelyn Wever Croes komo e lider di dékada. Mi ke men, boso mes ta hasi ku hende ta hari Evelyn Wever Croes. Pasobra, papiando di Evelyn Wever Croes. Warda, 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 warda. Bai suave. No, ban suave. No, no, ban suave no. Warda mi propaganda. Mi sa por qué. Pueblo, awe pasa Pasobra bahia nos no sa. depende di gobierno, nos ta depende di e kasnan Sa, kinan? komersial aki ku ta kere den nos. Pasobra nan ta mira kuantu mil hende ta skucha nos i mira nos primer dia i nan ta gosa ku nos tambe i nan ta nos sosten hunto ku bo. Pasobra si no ta pa bo ku ta mira nos tur dia, Nos tin propaganda. I mi ke bisa esei, mi a bisa Speed tambe. Si bo ta, si bo ta simpatisá ku nos, si bo ta simpatisá ku e forma ku nos a trese notisia direkto, mesora, live, despues ku un kobertura amplio, sostené nos dor di aboná na trempan dòt kòm. Esei ta un sosten ku nos mester di bo. Kobrant Mas kresiendo. hende nos haña, si nos tin hopi kaba, mas hende nos haña sostené nos, Menos nos ta depende di casnan comercial y di gobierno. Pero danki Dios nos no ta depende di gobierno at all, nos no mester tampoco. Nan sa by now, pasobra pasa cuater aña nos a crece bira mas grandi sin nan, pero nos a bira grandi danki na abo. Y ta pesey nos ta bisa abo, si bo ke brinda nos sosten, esey ta e sosten cu nos mester pa nos por sigui lucha y bringa cu e gigantenan aki, pasobra bo a mesa, nan ta Si bo grandi. tende kico ta kico awe, bo mes ta bay spanta. Pa bo wak Kon serio e metemento ta? Ey, tin biaha no? Nos a debe pasa e e grabashon di Michael Williams ku nos a pasa djasabra nochi ku nos no a pasa. Ludwig, trankilo, bai kome, Trankilo. bai lunch Bisa nan, trankilo. ey, ha, gaya, Glenson, gaya Glen- Evelyn kiko ta. Bisa, ey, m'a papia ke gaya nan aki ku nos a Glenson, pasa Michael Williams. paga e sigaria numa. Bo no di bira loko pa bo prepara pa graba paso nos no ti pasa Michael Williams. Trankilo. Pero esun ku ke mira Michael Williams bai riba 24 ora djasabra nochi. Anto bo ta skucha e hòmber papia. I si boso ta kere ku el a papia lo ta bèrdat, persiguié no. Bai su tras no. Bai su tras. Pero, Pero tras. tin algun kos ku el a bisa ku ta bèrdat si. Tin algun kos ku el a bisa, kere mi, ku ta bèrdat. I awe nos a bisa bo kon bèrdat ta, kon skondementu i metementu den hustisia ta. Famia real na Aruba t'ei! Nos tin un famia real na Aruba. Tin bia asta Richie Danis mi a duna parsialmente rason tambe. Pero apart di e problema ku el a pasa den, tin otro kos ku a lei papia ku. Awe ta e rason. Awe ta e rason, ruman. Pero djis aki rato mi tin bisa bo ke ta. Pero shownan, tin un Christmas deal. I Pasku no yega ainda, e deal ta on. I esei ta na Comfort Max. 593 9400 592 7738. Bo ta djis kontaktan o pasa seka nan na Rockefellerstraat, ok? Anto bo tin awor aki un combo cooler en water bottle. Nan tine pa bo i si bo mester piesa di washer, frishider, stoof, dryer, airco, freezer, WhatsApp nan. Markanan renombrá, piesanan original, 593 9400 òf 593 7738, WhatsApp na e modèl, number di aparato i nan lo atendé ku bo rápido rápido. I shownan, e djadumingo tabata un lokura ku Bingo Aruba. Tabata e último bingo pa aña 2021. I otro aña konta ku nan un biaha mas ku nan bingo grandi di e Bingo Aruba ku djadumingo ku ayera a risiba hopi plaka i hopi hende hungando bingo i hopi hende kontento ku nan pago tambe. Shonan Smart Contractors tambe ta warda bo si bo mester trabou nan tin trabou pa bo. Fenelon Laundry ta keda na Curaca Bay patras di Keke pasa seka nan Pasobra nan t'ei pa bo. Esei ta Fenelon Laundry na Curaca Bay. I si bo no por yega serka nos, nos mes ta bin serka bo. 565 40 37. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe t'ei pa bo, anto awe bo por yega trankil pasobra nan ta habrí. Nan ta habrí i nan tin pa bo un appetizer ku ta sopi, bo tin grilled pork chop i bo tin galiña stobá i un menu di seafood kompleto, mochi di piská, filet di piská, kabaron, seká, tur esaki nos tin pa bo. Pasa un rato, nos ta warda bo. Yama nos dos ochenta diesinko diesinko. I abo no a reservá ainda pa bo fiesta di aña nobo? Ha, brother, ey, bo sa kiko ta dushi? Ora bo ta on ke fiesta di aña nobo na Patio diesinko. Patio diesinko. Einan, sí, esei ta bai te fiesta despues tiro, kaminda ku Le Groove, Tsunami, Ataniro i tambe nos amigo Nuts Beats, DJ Sky, Steve Andreas, Spike lo pone ambiente. E ta shei sinkuenta dòler i, naturalmente, open bar. Kos kompleto, anto no ku koi kens, kos bon. Awèl. Yama nan of WhatsApp awo pa bo reservacion 592 5069. 592 5069 pa asina bo reserva bo luga p'e fiesta pasobra e ta bai ta sold out y bo ta bai keda afo. Kere mi. Cushina di Tucu tambe ta ei pa bo. Cushina di Tucu tambe ta ei pa bo. Anto mi kier a bisa bo mesora Cushina di Tucu cu ta ei pa bo awe tin Awe tin shownan Bestia chikitu stobá, Bestia chikitu stobá, Sòpi di karni ku un bon funchi, Sabroso sòpi karni ku funchi, Ayaka, garlic shrimp, Balchi piská, steak a la plancha, Pechi galiña, pork chop, Yega diesdos sinkuenta so Dieseis i bintidos, depende kon grandi. Tin e cheeseburger combo tambe. Yega serka nan, yama nan pariba di Cheng na Bubali, einan e ta situá, 568 8566. 568 8566. Um, e ke men ya bo sa. Nan ta warda bo aya na kushina di Tuku. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo ku Sha Wilson Moore Ta kla pa yuda bo ku nan cover pa stuurwiel bling bling. Esaki ta un lokura brother. E e koki tin hende ta nan ta baha feroz. Di bo kaba ruman bai keda auto 24 ora. Ami ta bai segun mi a komand'é Georgie buska unu kora bon ta un dominicano den style ta un ros. Georgie Mateo ku su djenti oro y ku su stuurwiel ta blink. Con el arete en la oreja y se puso un cover de stuurwiel Rosado, ah? Leo Leo ta bisa bo si bon ta kere bon ta kere pero mi ta bisa bo si. Ah wel esaki ta esun ku George a buska, esun ros. Anto ya bo sa. E pero e outo di su chick no? E outo di su chick, pa no lo brua no? E outo di su chick. Anto ta cover pa sirwir i nan ta tent outo di bo bo tent bo glas di outo tambe. Shete tres shete, tres nuebe tres nuebe ta e number ku bo tin ku yama di Shaw Wilson Moore. I Red Fish ta será awe. Mañan nos ta habrí, tende? Nos ta habrí mañan pa sirbi bo. Red Fish, 280 6666 ta e number di telefon. Aroneis tambe ta ei. Nan kumindanan sabroso pa ménos ku dies florin. Yega na kareda awor aki na Lifeng pasa buska bo kuminda na Aroneis Food Express pa ménos ku dies florin. Bo dilanti nan ta saka e kuminda. Loke abo pidi, esei nan ta pone den bo tayó. Wendy's, salada i tambe. Wendy's tin su combonan y Wendy's tin su drive-thru y su restaurant, pero no lubida tambe riba nan sandwichnan y tambe nan galiña hasá y nan baked potato. Bishita nan un rato. Kowloon Restaurant ta restaurant chines mas popular na Aruba. Bishita nan un rato, Kowloon of yama haci bo pedido na Kowloon 582 49 50. Esey ta e number di telefon di Kowloon. Tambe Aruba, mi kier acorda bo mesora Ariba bo koi bebe! Eh eh, mira nan aki! Eh eh, ma ta dal un slok grandi kaba, pero djis kiki, mi ta dal un slok grandi. Asina ku perde kuminsá papia, mi ta dal un slok grandi pa bo perde ni un sekondo dje notisia awe. Anto bo refresko tropikal, bo serbes chel, kòrda bo pa di fiestanan aki, pa bo kas ta kompletu kompletu. Ya bo sa. Subway, kome dushi, kome saludabel, bo salada, bo wrap, bo sòp. Eat fresh, eat healthy, Subway tur caminda cerca di bo. P'esey, bishita Subway awor aki. Café Marilí, cuminda crioyo, net pa nort di e retorno di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta habri awe pa dinner. Amo ta, ey tene ki dia aki no, ta yen di Christmas dinner, tur hende contento sinta riba pier nechi asina aki. E servicio ta tremendo aya na Marina Pirata. Nan ta warda bo e tardi pa bo saboria un bon cuminda. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Aruba su loteria. Awe loto di dia. Awe djaluna 53 mil florin. Esaki ta un premio pa mi ta. Y mañan 390 mil florin. 390 mil florin. Y e jackpot di loto 5 a bira 300 mil florin. Jackpot di loto 5 a bira 300 mil florin. I e Lucky Tri, fácil, kis bo tres numbernan di sero te ku nuebe i si bo match e numbernan aki, kla bo ta. Marichi Printing, kòrda e metallic, nos ta print metallic ariba bo shirtnan, nos tin aparatonan spesial pa print metallic, mañana mi ta bin un shirt ku nan a print pa mi di 24 ora metallic ku mi a pidi, si, mañana mi ta bai wak, mi ta bai wak. Tambe mi kier a bisa bo ku nan ta print hasta glitter, wak e shirt ku mi a haya aki, asina ta bin, wak, nechi ha. Esaki ta geprint na Marichi Printing. Bunita. Esaki ta metallic, nechi. Y e ta bin tambe na glitter y si bo ke print un potret ariba bo shirt tambe esaki por haci sin problema. Shownan, ey ma Patrick bo sa awe ta bon mes cu aki rato un ora y cuarto, un ora y diescinco, si ta bon nos tin Minister Geoffrey Wever hunto cu nos den studio. Bo sa ki bo a ripara Patrick? Nan a marca tur e numbernan di vak. Di kiko? Parkeervak. Pa parkeermeter dan? Sí, ora mi mustra bo brother, mi tene kinan pasobra. Pero parkeermeter ta bin otro aña? Awel, e hòmber mane medio un bisa un koi. Ken a bisa? Bia pasa un hende bisa nos ki den, minister Geoffrey Wever me bisa nos. Awel, awe nos a puntr'é. Kuarto pa sei un, awe nos tin minister Geoffrey Wever. Laga mi djis manda bo. Komo invitado, kinan den studio. Laga mi manda bo el video, pa bo me wak kinan pasobra mi ta manda un pa kuminsá. Laga mi koleganan pone un rato pa pasobra mi mi ta kere ku bon tin e hende ta pidiendo p'e no nan ta pidiendo p'e Patrick nan ta pidi pa e bin bek ku e e e parking lot hopi komersiante etcetera y y ya bo sa ke men e video bai check un rato pa mustra boso kon awor mi ta koriendo den e area di waf aki Anto m'a topa ku tur e konan aki marká. Anto di nobo ta koko nan hasi weekend. Okay. Anto wow, a keda mane, m'a keda un tiki mane, mi di wow, koki ta mane ental ta ayera i awe ta ei. Anto ora nos kolega ta bai pone pa bo mes mira, pasobra nos tin un video mas pa pasa ainda no, e dianan aki ora ku nan ora ku nan bin ku nele, Mi no ta kere den parkeermeter, mi no ta paga parkeermeter. Si mep drenta gobierno nos ta elimina parkeermeter. Awel, Asina lo bisa. Awel, bo ta pagando hende pa pinta camina pa nada dobe sobra. Esaki ta pa bo wak awe un rato pasa. Esaki ta net mei ora pasa mi a grab'é. Wak tur e kos ki marka fresco fresco. Nops nops no bis no bis. De pakete ruman. Esaki ta na Staten? Dilanti di kantoor. Of esaki ta bij parlamentarionan na pone No, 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 no. Do pueblo. Number, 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 number. Wak e tur e auto para einan wak. Wak e nan. Ha un dies nuebe. Ha un binti. Un binti. Asina te keda subi. Mhm. Pueblo, tene bo cartera, pasobra hende ki ta bin tira un atraco aki riba bo cartera ki ta men wak caya bon. En todo caso den fin di siman. Na tin un cos mas mi pasa si. Paskel pa e pueblo wak. Cu bo permiso Roy. Claro, claro, claro. E prome cu nos djis cu e e tema mes principal djawe, mi kier pasa algo, pasobra mi a mira cu nos amigonan, nos amigonan mi ta mand'e awor aki pa mi colega pone tambe, pasobra e dianan aki Patrick nos tin masha hopi keho mes di hendenan y bon nos tambe ta mir'e, e camindanan ta manera crater. Awacero pisá a causa cu tin buraco tur caminda. Tur caminda, buraco aki, buraco ya. Y e Caminda di Santo no ta coy papia mes. Esei nan crea buraco cu increibel. Wel, awo, m'a mira cu nos amigunan di DOA ta trahando duro duro, check un rato tambe, e ta trahando duro duro pa core rond y tapa buraco te caminda cu nan por. Y es un trabou facil, nan ta haciende cu hopi amor. Y mi a topa nan poco dia ey y mi di mi ta bay graba nan. Mester a pas'e djabièrnè, mi no a haya chance. Pero mi di awe si mi ta pas'e pa mustra e pueblo con e personal di DOA. Prome cu boso cuminsa zundra cu cu e caminda yen buraco, mi kier a bisa bo cu mescos cu ta yen buraco, tin hopi trabou andando pa tapa tur e buraconan aki. Pasobra e e e ta yen di buraco, krater tur caminda manera den di bo wak nan aki. Marlon Cruz, director di DOE Comision Accion di Tapa Buraco y Cera Buraco. Ke men mira ki nan, nan ta na ku nan ta aki? Esaki nan ta den, nan ta den Pasteurstraat, net dilanti di Campeon bo topa nan. Ah, bandi bo mama ni. Si, trahando duro nan, wa? Dor ku ta spit Andrade, no? No, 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 Ah, no, pone no, pa no, bo. no. Ruman, bo tin, bo ta, bo ta, bo tin padrino den gobierno? Privilegio! Bo tin privilegio No, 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 den no, no, gobierno no, aki? No, ba, mas bina, mas caminda na tapa. Mas caminda na tapa. Ta manera ma bai, ma bai ku mi yu muhé, bai, bai hiba algo na kas di spit na kamai. Anto, mi yu no ta volg politiek, men. Pero nan ta den otro mundo, nan diesshete aña. Dus nos ta kore e di, Papi, pero ata tin asfalt. Mi Hesus, basta tempo kaba nan a pone asfalt tur ki tras. Anto, ora nos a yega dilanti kai spit, e nan asfalt a kaba. Mi yu di ku mi, i papi ki nan asfalt a kaba? Mi di kuné, asina parse manera bo ta wak. E di, pero di net dilanti kas di tio Spit? A mi bis'é, ya dushi. E di, pero esaki ta politik. Mi di, si bo bisa nan, nan ta bisa bo no, pero Mi ta contento cu bo ta ripara cu a core asfalt tur rond den Kamai, pero ne cay Spit Andrade ne asfalt a caba. Dushi, esey ta mundo. Esey ta bida. Bo bisa nada ta bisa bo no ta persecucion politico. Ta pa casualidad e asfalt a caba net ey. Eh, y kico ke mi haci? Kier sin drumi? No. Esey te. En todo caso, e, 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 esey ta e situacion. Den fin di siman ta tin un caso lamentabel tambe. Djasabra amanece djadomingo, manera nos a den nos Christmas dinner, a pasa un, ta tin un candela den Driemasterstraat. Un cas eigenlijk, un garage, un afdak, nan a cer'é, hacié un studio apartment y e cas nan ta bezig ta huur kamber y den cada kamber nan ta huur cama, ke men bombero mi haya tres, cuater colchon tira na suela, cu nan ta huur tres, cuater florin pa luna pa bo haya djis un colchon pa durmi riba dje. Y un situacion fastioso, den cada un di e kambernan ta e botichi chikito di gas. Gas mester pafó, shornan. Aki nan tin kas, gas den kas, den kamber un hende ta drumi, botichi gas. Masha peligroso e kas pega kandela. Kas no ta sigurá. Ke hende na pèrdè tur kos. Nos kolega Brian Coleman a hasi un kobertura i nan kaminda ke e e e personanan ta pidiendo Den cierto forma pa duna sosten, pa ayudo. Si abo tambe resta paña, of bo tin paña cu bo no ta bisti mas, of bo tin artefactonan cu kisas bo ke benta afo, bo ke yuda un bon samaritano. Tin un par di hende cu a keda totalmente desampara. Tin un di e señora a bisa, a bisa Brian cu Ta e paña ke tin bistí so el a keda kuné. El a pèrdè tur kos, si frishider, paña, asta plaka kèsh ke tin skondí den tur kos a kima den apartamento. I ta nèt den un siman promé ku Pasku, un kaso lamentabel i e ban wak ruman. Si boso por yuda, pero esei tambe ta bai un mensahe na komunidat. Tene bon bista den tin aki ku boso anda den kas ku kersboom, ku string di lus, ku. ku bo ta kushiná, ku bo ta hòrna ham, tira un bon bista por fabor riba e gas, kòrda sera stof ora bo sta kla. No laga muchanan atendé den kushina, no laga mucha atendé ku ku stren di lus, ke koni abo komo hende grandi tira bista. Anochi ora bai drumi, ora di sali for kas, make sure ku a saka tur kos for stekker paso e kona ki ta pasa. I e otro kos, no bai spar riba bo seguro di kas, bo seguro di kandela. Dios pordona bati riba palo, e pasa ku niun hende, pero ora ku kandela bati na bo porta, bo ke sigurá ku bo ta sigurá ku por lo menos bo por haña parti di loke bo por haña bèk. Pasobra ora bo kas kima, bo por haña ful e kas bèk, bo por haña material bèk, pero e rekuerdonan, e emoshon bo no ta bai, bo no ta bai rekobrá bèk. Ta p'esei, por lo menos bo por haña algu. Zòrg pa bo kas ta sigurá. Chèk un rato, yama bo seguro, sigurá ku bo kas, bo seguro ta up to date, pasobra e ta hasi e doló dos biaha èkstra. Ora bo tende ku un hende a pèrdè su kas, Pero no ta bai haña bek tampoco. Mester cuminsa from scratch cu e ta haci dolo. Pero esey tambe ta un noticia cu a hala hopi atencion durante fin di siman. Mientras tanto e noticia mas comenta di fin di siman. Ey, by the way, papiando riba e candela aki Patrick, m'a haya algun material cu autoridad tambe tin. E team investigativo tambe tin. Material caminda bo por mira un persona ta yega. Y despues e ta sali core y despues di un dos tres minuut bo ta mira tur hende sali for careda for di e lugar. Olo. Sigur no? Ke mehor y no ta un candela. E candela aki ta un candela intencional. Autoridad ta bay investiga. Ma mira tur e material, autoridad tin e material y nan ta bay haci trabou di dje tambe pasobra cu e e persona. Bo ta mira un persona ta pasa bai na pia, despues bo ta mira e persona kore bai i den un minuut tur hende sali na kareda for dje lugá. Kandela grandi. Ok, esei ta bo. I no, i no un kandela kon ku ta. Mi ta mustra bo. Kandela grandi. Ora den mundo di polis ku brandweer. Lichte laaie. Nan ta papia di lichte laaie ke men lenga di kandela, vlamnan di kandela grandi den no time. Mi ta tin e video pasobra. Den no time. Pero mi no sa den kua den kua chat bo mand'e hom. Ya, bo ta den e chat di map ke koni tambe no. Por ta bo por ta bo mand'e pa Tanchi. Mi no sa bro, mi no sa, mi no sa. Tine si, pero mi ke mostra boso pasobra ta bon pa boso wak kon grandi e kandela aki tabata, pero mi no sa Pero ni bo por den wak kua riba chat. 24 ora dot com pasobra nos tabata live y nan nos tin cobertura. Mi ta tene, pero anyhow, con tal cu esey te. Pero Aruba, e noticia tambe cu a capta masha atencion mes y cu hende tabata papia di dje y cu hende ta pendiente p'e pa awe djaluna, tabata e detencion di Nigel Williams. Nigel Williams cu ta e yu homber di Michael Williams. Tur cos a draai rond di un pelea cu a tuma lugar den e area di turistico, den un nightclub, segun mi den Asia, aparentemente den Gusto tambe tambe. Prome, despues den Asia. Den Asia cu a end up. Y den e problema aki tin hendenan cu no ta envolvi a keda herida. Y den e proceso bo ta tene yen tipo di declaracion, yen tipo di historia y finalmente un mester keda deteni of mas cu un mester keda deteni. A cuminsa detene esnan yega na e figuranan mas Públiko den henter e asuntu aki. A gara un gai ku ta yegá na na Nigel Williams, un amigu di nan. No, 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 no. No? No, no. Ta dos atenshon so den e kaso aki. No, dos, un un yegá na Nigel Williams. No. Bia pasa na koe un gai na. Esei no sa kere, esun ku no sa publiká. No, pero Michael mi a bisa ku ta su Sí, pero tambe su informashon ta robes. Ah, bueno, nos a tende ku nan a koe un gai i Nos tambe kere esei. Ke men e persona ku nan a detené a resultá ku no ta esei? Wee, wee, ahora ta kuantu detenshon tin den e kaso aki no? Ta un so e ora? Awor ki dos. No, awor no ta Awor Nigel. Nigel. Pero e enfoke, bo sa Smith, awe un polis ku bo konosé bon mas ku 30 aña di servisio. Ex rechercheur hopi aña. Ma top'e mi ainda anto el a bisa mi, Bo sa Patrick, ami no por comprende con un ministerio publico ta bezig pa mas di un luna caba cu un bay bin cu recherche cu polis, caminda cu tin matamento, tin atraco, tin tin abuso sexual di mucha, pero tur hende riba un zak cu segun e polis ta bisa mi en terminologia policial bij mutatie afgedaan. E di ami rechercheur. Dos tres gai a bringa, mi ta ontbijt tur den mi oficina, yama nan a bin aden, zundra nan, scual nan, splica nan cu un bia mas mi ta cera tur. Laga nan duna otro man mi dilanti, bai chiki den. Asina el a funciona tur tempo. Awor nos ta mas cu un luna bezig cu un onderzoek paso dos guy tira mokete cu otro. Ke men, kiko mi ke bisa bo oyente? Sí, pero tin un bes konde bo sa E su mama. realidad ta cu e koki ta un caso politico y esey mi no tin problema cune tampoco. Mi problema grandi ta cu Ministerio Publico ta permiti su mes e luho di dedica mas di un luna di atencion na un tweegevecht entre dos mucha homber cu no tin nada, no tin un victima cu a keda den hospital corta ma pero nan a kere cu ta yu di Michael Williams hacié. Oh claro, e yunan di Michael Williams no tin e miho imagen tampoco. Mi ta kinan pa defende nan, nan ta esunnan cu bo ta topa nan den cor di misa pero nan a bay mucho riba nan. Paso nan a kere cu e yu di Evelyn ta e santo. Ora nan bai wak video, e kòrtamentu ta e meu yu. Awor kon Ministerio Públiko ta detené yu di Minister President? Oh, ui, mi ta bai haña bevordering. So esei tambe wòrdu papiá. Ku e fiskal Rubianonan, no, ami no, mi ta tuma e zak, despues nan ta persiguí mi, nan ta bisa ku ta politik. Awor, e ora bo bira fiskal. E ora bo mester buska un trabou na banko, bo bira teller. Si bo ke bira polis, bo ke bira fiskal òf bo ke hasi un trabou manera nos, Bo no ta bai tin amigo, pasobra tin ora bo tin ku publiká un notisia di bo famia, di bo ruman, di bo primo. Ke bo ke mi hasi? Esei mi trabou. Awor polis bai para un hende, bai duna un but, ora bo yega lugar tu hende bo konosé, sorry, esei ta mi trabou. Awor den Ministerio Públiko, ora boso ke bai hura bira fiskal, boso mester kòrda ku bo mester sera yu di minister president tambe, meskos ku bo ta sera yu di Ronnie, tambe un yu e ta. I si bo no por hasié, no buska trabou, bai traha abogado. Pero esei tambe mester menshoná. I ori habia un problema entre fiskal rubiano, fiskal hulandes, no, boso tum'é, no, ami tum'é. Wak kuantu tempu nos ta bezig kuné, boso tin nada di hasi na OM? Pero boso ta ta gericht bou di preshon polítiko pa bai tras di e yu di Williams. Awor Speed, di ripiente. No, pero brother, kinan tin un hende, bo sa no, bo sa ki mester doló no, ora bo ta haya un hende manera un prome minister ta kana hunga, ataka hende hunga santu. Hunga santu, papia malu di otro luga. Ta den kas e kota. Nan tin un kota bisa ku bo bo karma ta. I e tabata sa, Patrick! Karma nan ta delivery pa bo por nada, no gratis. Awor ki ta pasa? Esaki ta e situashon oye. Imagina bo ku asta Pascal, asta OM a duna ordo na alto komisario suplente pa duna ordo na recherchenan pa bai detene e yu di Michael Williams i no e yu di Evelyn siendo ku nan a bisa nan tur dos mester kai òf ningun ta kai. Bo ta komprondé? Anto einan mi ta bisa famia real tin poder asta den justitsi. Bosnan ta dunando justitsi un imagen mahos. Pero, pero, wak. Pero wak, nan keda tur kos kondi no. Loke ku ta mi problema ta e video aki. Mi ke bo wak e video aki promé. So pa mi es, wak, mi no ta bai drenta den e diskushon penal. Mi ke, mi ke tin konfiansa den Ministerio Públiko. Bo ta purba. Mi ke tin, mi ke, mi ke hinka den mi mente ku nos tin un un estado di derecho korekto i nos tin un prokurador general, nos tin un sistema hudisial di kual vrouw justisia ta ku su wowo tapá. Mi ke kere esei. Mi no ta kere. Pero ban kere huntu. Kere ku mi, please. Anto mi ke duna nan un chèns pa nan make it right. Ministerio Públiko, Fiskal, make it right. Fiskal De Vries, hasi bo trabou met eer en geweten. Boso ta awor ta tempi dies, binti aña pasá. Ora boso echa baina bo ta bai riba bintikuater ora. Aki binti aña boso nietonan ta habri Google, pone boso nòmber, nan ta bai haña sa ki desgrasia boso bin hasi na Aruba ora boso ta fiskal. Mi hasi bo trabou met eer en geweten. Awor ami ke deal ku e parti polítiko. E parti Hudisial lag'e pa polis ku fiskal. Nan ta studiá, nan sa ki nan mester hasi, pero ami ke deal ku e parti polítiko. Mira kiko Minister Presidente a bisa siman pasá den pleno reunion di Parlamento. Skucha kon e ta ataká Gerlin Cruz. Anto despues di bisa bo, ora bo ta bisa, kon un hende asina aki por ekspresá su mes asina aki, miéntras ku tin kandela rònt di dje òf tin sushedat rònt di dje mes? Kon abo bo sali papia asina, siendo ku bo sa bon bon Bo kiko ta sa pasando? kiko ta pasando, pero. Siendo ku bo sa ku e momento ei kaba bo falta hende den bo kas. Ei mi ke yega. Pas'é bon swak. Ami no mester di trabou aki, señor presidente. Bo sa kuantu sakrifisio mi ta hasi pa e trabou aki? Bo sa kuantu sakrifisio finansiero mi ta hasi pa e trabou aki? M'a bai laga un trabou atras, señor presidente, wardá pa mi, ohalá un dia mi por bai bèk pa e karera ei. Un karera lukrativo, prometedor, m'a pone un banda pa mi ta den polítika, señor presidente. Bo sa kuantu sakrifisio mi famia tin ku hasi pasobra mi ta den e funshon aki, señor presidente? Sacrificionan, mi ke men sacrificio cu mi famia mester haci, no solamente cu nan no ta wak mi, nan no tin tempo pa ta cu mi, no solamente pasobra nan tin cu scucha un set di rabo sushi tin cu insulta mi cada biaha, set di hende corupto cu ta insulta ami cada biaha. No! Nos tin un, nos tin un casa di un parlamentario ki den casi un hobby pa bay dal mi yu. Sacrificionan, mi yunan no tin bida mes mas na Aruba. Pasobra tin un kinan ku su kasá ta kana ta dal mi yu una ke haye. I awor pas probablemente ta fugitivo. Por ta e tin ku bisa su kasá bai entregá su mes. Sakrifisionan ku bo ta hasi na nivel personal, na nivel finansiero, na nivel familiar ku bo ta hasi, señor presidente, nan ta grandi. Nan ta grandi. Ke mi ta laga na huisio di parlamento. Si parlamento ta haya ku mi tin ku ku ta deskonfiá den mi, no tin konfiansa den mi, mi ta biba kuné i mi lo ta felis, señor presidente. Pasobra mi haya mi bida bèk, mi famia por biba bèk i ojalá ku e lokonan ei tambe bai será i laga mi famia na pas, señor presidente. Esei ta ta minister president. Esaki ta ota. Esei ta un speech, loke mi ke bisa bo yente kiko ta pasando kinan. I bo me por mir'é i kisas bo di akuerdo ku mi, por ta bo ta bisa mi bo no di akuerdo ku mi, pero esei ta nos opinion. Minister president a perde regi di su gobernacion. E no ta papiando cu su cabes mas, ta papiando cu su curason. Awor un mama ta papiando einan. Dedica, mi ta tum'e na malo, mi tambe tin yu, mi ta defende mi yu. Pero solamente ami ta tin un otro, un otro educacion, mi tin otro mayor, mi tin un tata polis y mi tin un mama di Dakota. Mi tata di cashero di Santa Cruz. Ke men einan e leynan ta otro cu na Cerro Blanco. Den cas di mi tata nos echa un baina, e ta regl'é mesora. Einan un ta bai abogado, un ta bai fiscal. E ta bira hues e e di bia. I Maria, mi mama ta pió. Loke e haña ta manda riba bo, pero e ta corigí bo sí, nos a lanta bon. Pa aki tin un mama ta sali defendé su yu, ke sa kiko e yu a hasi. Pero e ta emocional bezig. I e no por controlá su yu na E no cas por mas. cont- Anto yori e ta bai ataká otro i den. Awor, kiko ta e problema polítiko? Mientras bo ta ataká yu di otro parlamentario den parlamento, yama nan fugitivo, bisa nan bai buska ken kasá di otro parlamentario. E guy, amigo, pareha, boyfriend, Hòmber. hòmber Di bo yu! di bo yu ku ta biba den bo kas, ta será. Anto Ta esei será. Esei si bo a skonde. Anto esei bo no a bisa parlamento. Pasobra awor nos ta komprondé di kon bo ta baha bo rabia riba Chris ku Nigel. Paso bo yerno bai será i bo yu muhé Claudine lo ta baha riba bo na kas bisa bo, Mami, mi mi gai, mi gai, mi gai. Anto bo a riba rakon serka Anto e e gai problema ta yega. biba na bo kas. Sin ke ta kasá ku bo yu. Imaginá bo, imaginá, kòrda bon, bo santa hende misa no, pilar di misa. Juist. Awel, e hòmber di bo yu, laga mi papia asina pa hende kompondé, no pa bisa ku ta amigo, hòmber di bo yu ku ta biba ku bo yu den bo kas, a te potrèt aki, a bai será pa motibu di e mesun pelea aki. Anto eseinan bo ta skonde, anto eseinan bo no A bai bisa nada. defendé Kevin. A te para einan. E dia, si e dia ei ku bo papia, bo kier a saka e potrèt aki, e gai lo no ta ei. Pero ami no konosé e gai aki. Mi a wak riba bintikuater ora. Amigo, probablemente bo no hasi nada. I no sa ku bo no hasi nada. Pero abo tin ku chupa e palo. Pero abo tin ku bai paga e prijs. Pasobra bo fam ta Wever, ruman. Bo ta bai kasa ku un Wever un dia. Bo fam ta Torres. Pero bo fam ta Torres Mendez, nasi na Republica Dominicana. Anto e ora abo tin ku paga pa Kevin Wever warda su trabou na aeropuerto i pa Evelyn keda ku su prestigio, si e ta kere ke tin ainda. Abo tin ku paga p'e. Abo nan ta bai kondená bo. Abo ta drumí, amigo, riba mesa di sakrifisio pa famia Wever. E gai ke drumí sinko dia den sèl. Nan a detené djabièrnè, el a sali djaranson. E ta hopi rabiá paso rishèrshenan a hunga un wega, pasobra e ta wega nan ta hunga ku tur hende, no? Nan a kohe nan Si nan kohe di detené bo, wikènt. si nan detené bo wikènt, ruman. Nan no ta traha wikènt. Rishèrshe no traha wikènt. Ke men. Ke men nan detené bo djabièrnè. Djaluna. Si Dios ke, djaluna ta bai deal ku bo. Pero esei ta konta pa Paskel, Andrade, Tur hende, tur hende, tur Cruz, tur. Pero ya. Paso no tin overtime. Paso no paga overtime. Pero Wever, nan a detené toch? Nan a bai detené e gaiki. E gaiki a deklará polis kon he train Evelyn tine. El a bisa polis ku si e ta tei i ta tin problema, den gusto, ta tin un woordenwisseling, e no sa ken a kuminsá. I despues tin un tiramento di bòter, pero e sa si ku ta Nigel a tira e bòter. E guy ki ta bisa ku no ta yu di Michael Williams a tira e bòter, meskos ku tur otro a bisa meskos. Pero, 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 e resto tampoko no ta kòrda. I bo sa dikon? E di ku polis. El a bisa rechercheursnan ku bo sa, pa 20 sekondo el a haña un blackout. E no ta kòrda nada. E no ta kòrda nada ke pasa. E ta kòrda ku el a bai den un blackout, anto ora el a bin bèk bei, el a skucha glas kibra pero e no sa ken a tira e bòter. Se perdió la memoria parcialmente por un momento. M'a keda wak. Ora nan ta konta mi koe, m'a kuminsá hari. E gai ke ben dominicano tenia ke ser, esta bibo. Ke men e di ku polis, magina bo mañan bo atraká un banko bo bisa hues, bo sa hues pa dos minüt m'a pèrdè mi konosementu mi no ta kòrda nada. Mi ta kòrda mi ta pafó den kaya grandi pafó di banko I despues diripiente i despues mi ta kòrda mi ta pafó bèk. I despues diripiente mi tin shen mil florin di mi sako pero mi ta kòrda kon la drenta sorry. Mi ke men e hues di mas malo ta bai kondena bo hermano. Esei ta e storia ku famia Wever a manda mi chòmber ki bai bisa recherche. Klaro e ta pone riba papel awo. E ta pone riba papel awo. Pero awo e bala den kura di Ministerio Públiko. Kiko bos ta bai hasi awo? Kiko bos ta bai hasi ku Kevin? Pasobra Kevin a kòrta e e kòki, e chèf. Bos ta detené Nigel, bos ta detené e yerno, pero kiko bo ta bai hasi ku Kevin? Pasobra Kevin ta kasa mañan, fiesta grandi den Tierra del Sol. Nan a ordená polis den fin di siman pa schaal op beveiliging di minister president pasobra ta bou menasa. Ami sa ken mi no si. Ah no, Michael Williams, Michael Williams papia asina semper. Tin ora ta papia keda zonder tur hende. Awor pasobra Michael Williams a bisa ku awor bos tin miedu di Michael Williams? Awor no, beveiliging. Tur hende ka invitashon, niun hende ka bai fiesta pasobra nan sa kiko tin pasa, manera ta bòm nan tira den fiesta. Awor Ey, tin miedu. i no tur hende haya invitashon tampoco, pasobra hopi di nan, pasobra ta Evelyn ta disidí ken ta bin fiesta, anto aparentemente hopi di esnan ku ta famia di e mucha muhé no a wòrdu invitá. Pa bo sa, ke men e ta un fiesta elite i no ta tur hende ta kosa. Korekto. Awor nan sa kiko tin pasa. Pero nos problema ta esaki. Pa skapa kara, awor sakrifiká e pobre mucha hòmber aki di e yu muhé di Evelyn, yu di e mucha hòmber di Claudine, anto pa e bai paga. El a bisa ke no hasi nada asina. Su deklarashon ta ke no hasi nada. Ho polis di kuné, Kevin no hasi nada. Nigel no hasi nada. Abo no hasi nada. Ta ken a tira e bòter den Asia anto? At the other hand, ku tur respet nos amigonan di Giannis, bo stan tin e video toch? Boso tin security cam, boso tin, boso sa precies ken tira e bòter. Of kisas boso tin miedo pasobra boso ke pèrdè e contract di cannabis ku boso tin ku gobierno. Mi no sa. Mi no sa. So nan a kibra bo lugá toch? Wel, bai entrega keho no, duna polis tur e videonan, pero diripiente tin komene ke protehá. Pasobra Na Aruba ta depende ken bo ta y yu di ken, nan ta persegui bo. Si tabata otro hende, kalke famia cu fama regular, nan lo detene tur, ma shora caba, ainda no pasa Pascu, jingle bells, aña nobo y canta dande den cel. Anto Torres Méndez a ser invitá pa bin warda. Anto el a wordo, ora nan a interog'é, el a bai en verzekering y nan a detené, el a bai en verzekering tambe y el a keda, el a chupa Cinco dia. Cinco dia den cel, ok. Anto esun di Michael Williams, nan a manda un opsporingsbericht p'e, ke men un búskeda, un òrdi di detenshon di Ministerio Públiko, kaminda segun mi ta fiskal De Vries, si mi no ta hera, korei mi si mi ta robes. Segun mi, mi no ta sigur. Lo a duna òrdu, anto bo no por kulpa e polisnan pasobra e hende ta kere, ah di ki mes e polis? No, no, polis a haya un òrdu di detenshon. I nan a topa riba kaya. I nan a bai su tras den e outo dje tata. El a bai Olijfstraat, el a bai skonde den e kas i nan a bin rondoná e kas pa nan detené. I segun mi Imagina bo ku fiskal a bisa di Gerge bai ku arestá si tin. Nan nan ta prepará. Pa bai kibra kas, kibra porta pa buska Nigel kaminda ku e rechercheur di no. A yega un subfiskal ei nan? Trankilo, e fiskal, e polis, e recherche yega papia ku e famia, ey, pa bin buska Nigel. Su fiscal a bin, duna ordu, nan a drenta. I nan a haye e ban den cura mes. Kla. Den cura di cas. Pero pa cuanto tempo nos ta bezig? Ora Oh, mi por mira- ta, por ta ora mi mañan, mira- por ta ora mi- mañan eh, Nigel ta foca bo. Sí, awe mañan parce. Pero bo mira Mike Petronia. Den un lucha pa su yu muher word asesina. Ministerio Publico ta bezig. E guy ta pidi mi ke husticia pa mi yu muher. En por haña. Pasobra Ministerio Publico ta bezig cu muchachada. Anto ni esey bon ke haci bon, pasobra bo ke trek partij, bo ta traha bou presion politico. Esey no mag. Un polis a bisa mi awe, Patrick, mi tin 35 aña den cuerpo policial. Nunca mi a mak mey tanto metemento politico den un cuerpo manera tin awo. Ma como ne cu nan nan a a a a a invita Nigel pero e no a bin pa pa e proceso di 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 pa e pasa e e mesco cu e guy Torres Mendez ki cu ta guy Pero of nan e a homber di yu nan di Evelyn. nan Cu a ta biba haci den e cas di pero Evelyn nan a no. bay purba haci mesco cu Nigel. Su woon adres di Torres Mendez Ta Cerro Blanco. Cas di Evelyn. Pa boso no bruha no. Y nan ta biba y nan su adres ta. Ok, pa boso tin un bista. Y nan a invita Nigel tambe, pero mi ta kere ya dor cu cos Pero asina nan a invita cayente. Nigel djabièrnè, anto esa e wega no. Bo invita mi djabièrnè, bo sera mi weekend. Pero Chris e ruman hòmber di Nigel. Chris ta pareha di Gerlin Croes cu ta miembro di parlamento di avp. Segun mi Chris nan detené en din arte ni parte, pero pa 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 politica, pa por ataca Gerlin, Ta kore hinka Chris en dje. Ta bisa, Seri ta bisa a Gerlin, bai pa bo kasá entrega su Pero mes. Chris tamba pone un post, no? Chris a pone un post riba mainta, el a skibi lo siguiente, Ta bai hasi kuater siman largo ku mi mester soportá e minister president di Aruba yama mi i tilda mi pa tur sorto di kos, asta yama mi fugitivo. Un suseso privá entre hòmbernan adulto a pone minister president kere ku e lo por bai gana tereno polítiko. Ta increibel wak con leu e persona aki ta willing pa bay pa por purba haña beneficio politico. Politica y retonan den mi hubentud no a haci mi bida mas facil pa biba den un comunidad chikito unda cu hende pa semper ta huzga hende pa tur cos. Un cos mi por bisa, tur adulto mester para responsabel pa nan actonan y no bay sconde bao saya di mama. Ohalá tur kaso haña e mesun atenshon. Kasonan di maltrato di hende muhé, ladronisia, abuso di mucha, pobresa i abuso di poder. Un tip pa tur adulto ku kier trip tur siman na Aruba, Laga alkohòl den bòter si bo no por hèndel e. EWC, Mi ta warda bo sali bin rektifiká meskos ku bo a menshoná mi nòmber pa Aruba kompleto tende, bai bisa sòri na e mesun manera, sí, sigui bai. Ma awe si bo tin e kurashi. Esei Chris a manda pa Evelyn Wever Croes. Loke Evelyn Wever Croes a hasi den Staten, ora el a bisa ku den Staten, mi di, ah no, esei ta politik, e ku Gerlin, bo mesa anda tira kopa otro, esei ta oke. Pero ora den fin di siman nos a hesa ku na momento ku el a tira speech, su yerno ta será. Un hòmber ku ta biba den bo kas. Ku no ta kuestion ku e ta biba ku e ta frei bo yu. No, no. E ta baña den bo kas. Einan. E ta usa serbete ku despues bo ta bai haña e holó den baño. Esei, gai ta biba den bo kas. Ta desayuná mainta, kome su webo herbí sintá na meu na meu mesa ku bo kasá. Kome su banana berde herbí manera un bon dominikano den bo kas. Den bo kas. Ora Kenneth un tei, e ta sinta den e recliner, dus hope, hope. Asina ku ta bai. E ta biba den bo kas. Anto awo bo ta bai den statum, tira un speech, ataká tur otro hende, yama tur otro hende pa fugitivo. Kere ku tur e niun hende a haña sa. Anto bo sa kere ku no ta haña sa, pero klaro, ta bintikuater ora so bo publiká e koi, pasobra niun otro medio bo publik'é, pasobra no tin miedu. Awo tin hende rabia ku nos, dikon bo sa ta ei beskol ku bo sa bai esun di Nigel? Shon, nan a dek, nan a skonde koki asina bo. Pasobra nan no, nan a invit'é bin I nan na detené. E Ministerio Públiko. Pero mira kuantu kurashi Minister President tin prepará e video pa un ratu di Sandra la mas bella e Miss Aruba Eterno ta gana 7000 florin pa bisa bon dia ku bon tardi. Mira kon a bai awe mainta paso e notisia aki nos tene fecha sabra. Pero nos a nos a ward'é pa nos a present'é awe mainta shete ora i mei riba bintikuater ora i sinku ora i mardugá kaba el a sali awe ta front page di e korant mas gustá na Aruba ora aki Trempan. Anto el a sali. Pero si esaki muchu trempan mi mentor den PR ta haña muchu chèns pa prepará speech pa minister president pa e por bin tira su speech i I bin defendé. i bin defendé su mes nechi. Ke men awor mi por traha pa e mentor. Ke men nos ta pone shete ora i mei, anto e tin persconferencia di nuebe ora. Pa mi no duna e muchu chèns pa e por train su contesta ora Marco Espinosa lòs e. Pa komprende ke men nos tambe traha un strategia i e minister president a kai dushi den dje. Chaplap! Pasobra e no por a kontestá. Kiko a pasa? El a bin, el a tira su speech, el a anunsiá Omicron a yega Aruba. Nos tur ta sa ke ta bai yega. By the way, awoki no bin ke ko'i Covid, pasobra in the meantime nos tin un aña i mei ku Covid, nos a siña biba kuné kaba. Nos a siña biba kuné kaba. Covid no ta bai pone Aruba plat mas. Bo gañamentunan sí ta bai pone Aruba plat. Pero kiko el a hasi? Bin anunsiá Covid. El a lanta el a bai. El a, el a tira su promé discurso trempan trempan como e promé orador. Laga Ronella ke otronan sigui. Laga Dan atras ku Ronella i. E bai. I el a somentá tambe. E kontestá. I ta riba telefon konstant. Konstant riba telefon. Pasobra e no ke kontestá dikon nan a detené e chubato den su kura i kas. Pero Sandra, la mas bella, la mas flakita, awe a konta nos i a pidi diskulpa Pa su hefe, cu e no por conta nos donde sta el dominicano. Sandra yega tur faha awe, anto bo mes sa. Di baña ta rosea, pero Sandra conta nos unda men pres ta awe mainta. Laga nos tende, Sandra. Cu disculpa nos Premier Wever Croes cu a continua pa su siguiente compromiso. Si tin miembronan di prensa cu pregunta pa Premier Wever Croes, tres or Premier Wever Croes ta den e siguiente conferencia di prensa. Nos ta bay continua adelante señor Marco Espinosa Di 24 ora dot com ku e siguiente preguntanan. Ke ben Marco, no puntra mes, pa sentei. El a corta bo einan. El a corta bo den pito di salida, nan ta bisa. Awor tres or di e tardi e tei, paso djawo pa tres or, mi pober mentor ta sinta su dilanti ku un pita papel, ku un camera pa grab'é, pa siñ'é kon e tin ku kontestá, kiko e tin ku papia. Anto si Marco puntra bo esei, bo ta kontestá esei. Pero si Marco bolbe puntra bo esei, anto bo ta kontestá esei. Awor nos ke mand'é un pregunta djawo, djawo pa tres or. Atenshon! Bingo bo kontesta Bo sa bo prepará un kontesta pa Mint Press, pasobra ta nan ta prepará kontesta p'e. Pasobra nos a ripará ora ku e mentor no skibi su kontestanan p'e, e ta bira emoshonal, e ta papia komo mama, e ta papia disparate. Ariba, ariba, pa defendé, pa defendé bo yu ku bo no por kontrolá na kas. Bo no por kontrolá na kas. Anteori. E ta grita boso den kas i koni. Anteori, nos ke bis'é, djawo pa tres or, prepará kontesta. Kiko a pasa ku detenshon den bo kas? Dikon bo no ta sinsero ku pueblo? Dikon bo no a sali bisa pueblo, bisa parlamento, bo hefenan, e frakshon di mep ku rais ku ta sinta einan, ku supos di kontrolá bo, ku ta bo hefenan? Dikon bo no a sali bisa nan. Ku e hòmber di bo yu ta detení? Bo yerno, bo suegro ta konta e nòmber, wanneer es pidi e hòmber di bo yu ta será. E ta amigu, e ta amigu, e ta hòmber di su yu. E ta será. E ta será pasobra e ta hinká den meun kaso ku abo a akosá yu di tur hende. Bo wak kon lihé karma ta paga bèk, no? Bon spera esei, señora. Bo a spera sigur ku OM ta bai handle manera bo ke. No! No! Nan a mustra bo, nos ta bai trae Williams, pero nos ta bai den bo kas tambe, pasobra den bo kas tambe tin baina. Baina anto! I tin mas baina pasando den bo kas. I mi ke bisa bo algu. Mi kier bo bisa bo algu. Ora bo a inchèns, no, si bo ta un bon mama, laga bo yunan pasa un tèst. Un tèst di droga. Mi ta bisa bo, mi ta ripití pa bo. Laga bo yunan pasa un tèst di droga. No bin sali grita, Bo ta un bon mama, a ta un konseho di un hende ku no ta usa droga. Si bo yunan no tin nada di skonde, komo mama, bisa nan mi yunan, hasi un tèst di droga pa mi. Pasobra si bo no sa, si bo ta hopi druk manera bo No laga bisa nos Staten. bisa, pasobra bo di bo ta, bo Hopi tin tempu druk, pa famia. bo tin tempu pa famia. By the way, bo di ku bo ta ba sakrifiká finansieramente, ba sakrifiká bo mes. Señora, bo a sakrifiká niun hende. Ba bin Plaka traha ta bo, spaar. pasobra ora bo yega bèk kaminda ba sakrifiká, E plaka ta wardá bo ta bin nechi. hoga di den plaka. Hoga, bo ta bin hoga. Pasobra abo mes a regel komo mandatario pa bo yena bo pool ku awa. Por favor, Ora bo bai yega bo ku por un landa. bon snorkel pa bon hoga den tur e miyonnan. Bai ku un tanke di oxygen pa bo por sufisiente oxygen pa bon hoga. Pero bai ku un snorkel pero wak p'e ta largo ke bo bai te pafó pasobra ta hopi plaka tin den e pisina ei. Pero nos ke bisa bo un kos señora. Konseho di tata bo. Wak bo kaya den bo kas. I mi ta pidi tur hende na aeropuerto di Aruba. Si bosonan ta serio ku boso trabou, skucha mi, si boso ta serio ku boso trabou, duana, grensbewaking, seguridat di aeropuerto. Ora ku e famia ki yena yega Aruba, boso tin ku kontrolá. No bin hunga ròl! Si no boso ta kómplise. Boso ta kómplise di porkerianan ku ta pasando. Boso a mira meskos e ora ku pasuit. Kaminda ku un gobernante òf hende yega na gobièrnu, nan ta pasa bai ku loke nan kier i mi ta papiando aki nan di kosnan, un blusa, Un celular un celular extra. No! Kosnan ku si boso para nan, Nan ta nan ta kai kai. será. Nan ta kai. Pero nan ta usa influensia ku nan tin di nan mama pa nan pasa bai, pasa via Veprum, Douane, Grensbewaking, Seguridad di Aeropuerto. Mi ta lastrando bosonan. Mi ta djis bisa bosonan ku ora ku e famia aki yega, esun ku no ta diplomátiko i ku no tin e derecho aki, mester pasa normal pa boso kontrolá nan maleta. Pasobra loke ta biniendo den e maletanan aki mester wòrdu kontrolá. Ok? Pasobra tin kosnan eiden ku no ta bon. Pasobra probablemente tin kosnan den e maleta ei ku si ta wan bimba yega kuné pasa duana, nan tin chèns di kai. Ok? I no ta por mebiá nan ta hasié. Tin un negoshi afó. Negoshi lucrativo den cas di minister president di Aruba. No bin Hallo. play cu bo no sa of bo ta haci kens pasobra bo di bo ta sacrifica bo famia mientras bo ta sacrifica bo famia. Bo famia ta mirando kico abo ta haciendo den negoshi cu bo tata, nan tambe lanta un negoshi den bo cas. Den bo cas, anto un negoshi cu si tin inval. Si polis tin un inval awe den cas di minister president. Ta storia nos ta trahando kinan. Nos ta habri bo wowo. Y nos tin prueba tambe ki nos ta bisa bo. Bo ta tin un operacion criminal den cas di minister president di Aruba. No bin rabia wo. Bisa eh, No, no, no. ta fis, Ta fis. No, no, no. Nos ta bisa bo. Y ora nos bisa bo. Bo tin cu scucha. Y bay check na cas. Yega cas, check. Check kiko ta pasando den bo kas. As we speak, nan tin un intervalo awo. Awo aki woki, prome ku nos kaba, of awo awo, bai di bia awo. Un, dos, tres. Yega, bo ta bai haya kos. Bo ta bai haya kos. Kòrda, kiko nos a bisa? Awo, no wak, no duna nan chèns pa bai kore, skonde, ska, saka ko, nada, nada, ni flush, nada. I duana, pues nan tin ku sigui kone kiko ta going on. Sigui. Kon ora ken ku ta yega di famia real ku bosnan laga nan pasa via vip room. So minister president, minister president a bisa den persconferentie ku no ta berdad ku su yunan pasa vip room. Nos ta ret'é. Nos ta reta minister president bo yu muhé ku su gai a pasa vip room sin ku abo ta den e buelo. Hasta polis a wak nan. I polis a kompañá nan. Sali, ko'i maleta sali bai. I nos por mustra bo tambe, señora Minister President, ku un òf dos dia despues ku nan a yega nan a pone riba Facebook, New stock arrived. New stock arrived. Hopi bon, no? Hopi bon. I e stock ei, e stock ei a yega. Evadí belasting, evadí belasting, pasobra nan paga invoerrechten. Pasa sin deklará. I nan ta trese kos ku no por pasa na duana asina ei. Kos ku no mag. I bo mester tin permiso p'e. Algun di nan. Algun di nan ta prohibí pasobra ta kai bou di verdovende middelen. Pero e koni ta drenta Aruba tòg. Anto bo sa unda nan ta wardá? Den bo kas. Na bo kas. Seru Blanco. Awor ku bo kasá kende ta kita for e aeropuerto i ku ta ta un ex polis. Kenneth, habri bo wowo den kas. Check No laga nos bin bisa bo. Check e kashinan bon, check ki negoshi ta tumando lugar den bo kas i serka di bo kas. Pasobra e delivery ta tuma lugar serka di bo kas. Check bon, Kenneth. Pasobra na final, abo ta tata tambe. Ben ta tur kulpa riba minister president so. Bo tambe ta tata. Check kiko ta pasa den kas. Paso, normal nos hasi e kosnan aki, shona. Pero ora abo ta sali ataká yu di tur hende, esei ke men ku bo yunan ta esunnan perfekto, no? Bo yunan ta pan di Dios. I e resultado ku no ta e kaso. Anto bai wak. Wak kiko ta tumando lugar. Ta hopi importante pa bo hasi esaki. I no bin wak nos, no bin rabia. Tuma e konseho ku nos a bisa bo. Bo tin mas problema, señora, den bo kas ku bo tin den kokolishi. E problema na kokolishi ta fásil. Ta fásil. Gewoon bo sna tuma rais hasi kla, kla, el a kaba. Raiz a tum'é kaba ke men bos ta manda, bos ta demostrá kaba ku Raiz tin nada di bisa den e gobièrnu aki. Bos a demostrá ta kla. Nos tambe komo pueblo a ripará, tende? Pero bo problema mas grandi ta na kas. Poko di bo bisa ku bo ta bai dediká tempu bo na kas, pasobra esei ta prioridat, bo yunan, bèrdat? Bèrdat. Esun ku tin yu ta komprondé kiko un mama, un tata pasa. Un dado momento bo tin ku bisa, ey wara, por e trabou para so, ku dia mi tei tin trabou, dia mi no tei, otro hende lo hasi trabou, bida ta sigui. Pero bo yunan tei pa un ratu. Bo tin ku dediká tempu na nan. Pero bo bai dediká tempu na un yu so. Bo bai chèk e problemanan di Kevin. Pero bo tin mas problema den bo kas, señora. Bo tin hopi mas problema den bo kas. Negoshi ilísito. Pero chèk e. Pasobra nos ta riba e kaso ei tambe, by the way, no? Nos ta riba e kaso ei. Pa bo sa, ku ora nos bisaba un kos, pasobra nos tin e afgerond kaba. Ta kon nan ta bisa? Ta kon e gai bisa? Un afgeronde E dos Andy Cruz ku Rocco Chong a traha un kos manda pa OM den e kaso di Benny Zivenga. Nan a yama un afgeronde onderzoek. Sí, algo así. Awor nos tambe tin nos afgeronde onderzoek kaba di kiko ta tumando lugar den Seru Blanco. Como Awo, awo, no sali bisa ku ta berdad. Bai, bai check. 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 Bai check. Nos ta, nos ta yuda Check bo. 297 smoke. Prome ku ko pasa. Prome ku ko pasa, check it. Ate no, abre bisa bo. Obtenibel na cas di minister president di Aruba. Importa sin pasa via duana. Imagina bo. Y asina niun hende por competi cu bosnan tampoco. Pesey Ricardo Cruz mester rabia no. Ta pesey Ricardo Cruz mester rabia no. Bosnan a horta su negoshi. Bosnan no. Boso! Awor bo ta comprende ora cu mi mira minister president den Staten ta bisa tur su coleganan, net abo, net abo ta papia. Umm, señora, como te quedó el ojo? Net abo ta papia ku bo yerno ta será den un kaso? Net abo ta papia ku tin un negoshi ilísito tumando lugá den bo kas? Mm, net abo. Ban wak kuantu dia mas bo ta bai rèk e kos ki promé ku nos kuminsá publiká e kona pa bo mira i pa pueblo mira kiko tur ta pasando. I no bai delete nada awor. Di Snapchat, di Instagram, ni Facebook. Pasobra nos tin tur caba, ruman. Nos tin tur. Nos tin tur caba. Por, por, por ta, por ta Lans Recherche tin un copia tambe. Pasobra mi no sa si esun cu ta mand'é pa nos kisas ta BCC Lans Recherche. Nos no sa. Por ta. Por ta. Por ta ta un berguensa tambe, no? Por ta ta un berguensa cu bo yuda den negoshi ey. Pero ya, bo ta muchu bezig ta wak yu di hende i bo no sa kiko ta pasando den bo kas. Un organisashon kriminal ta wòrdu gedraai ei den. I si Yuri Nicolaas, nos amigu di di VDA, Veiligheidsdienst Aruba, spera bo ta pending, pa bo ta pending kiko tur ta tumando lugar i pa bo pone atenshon na dje. Tin un or mas diesnuebe minuut akinan den studio di Enfoques. Aki ta bo guia 88.9 hunto ku binticuatrohora dot com. Mientras tanto, Aruba, nos kier acorda bo ariba Ultimate Landscaping. Bo matanan pa bo dorna bo hardin, dorna bo cas y naturalmente tambe bo baki mata, bo vitamina pa bo matanan. Ultimate Landscaping tine pa bo na Nijhofstraat. Bishita nan un rato, matanan hasta na dies florin pa un. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo cu un seis cinco ta e number di forenses. Bo haya un accidente di trafico, yama nan pasobra nan lo yega mesora y asina na momento cu nan yega nan ta documenta e accidente y asina abo naturalmente ta Bai mas rápido ku e drechamentu di bo vehíkulo via bo seguro. Smart Systems Security, alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi, 588 4259. A to Z, Roof and Home Restorations, problema ku dak di kas, dak di negoshi, yama nos, pasobra nos ta drecha dak, 741 48 dies. Atco Heavy Equipment. Si bo mester transportá un container. Si bo tin ekipo pisá pa wòrdu hibá di un lugá pa otro. Si abo mester un container pa warda kos, nos tin nan pa bo na Atco Heavy Equipment. Dasem Services ta drecha bo airco di auto si e tin problema. Si bo tin carga pa bai entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, no ta problema pasobra Fast Delivery, rumba Straat 20 tin un avion. Manera awe mainta mes, m'a mir'é kon el a lanta buelo i hiba karga entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Ke men 588 0640 ainda bo ta na tempu pa manda regalo pa bo famia aya entre Kòrsou, Boneiru i Aruba. Carniceria Central ta warda bo ku e karni fresko fresko pa bo traha bo kuminda pa noche buena. Carniceria Central tin karni porko fresko fresko, nan ta habrí awor aki. Nan ta habrí awor aki. Ke men yega na Carniceria Central pasobra nan ta sera te shetor. Habrí di ochor stret te shetor djadumingo tambe. Nan sa habri pa sirbi e pueblo. Jumana Meubels, e zero down payment, paga entre diesdos ku bintikuater luna i kuminsá paga te na februari. Esei ta Jumana Meubels, muebla bo kas kompleto. E ta keda na Cumaná, pabou di Rotonde Banico Demsa, i tambe e ta keda na pabou di Setco Esso Ville. Einan tambe e ta situá na San Nicolas. Hard Grooves Jazz Café na Blauwe Steeg, patras di Korte, ta warda bo awe djaluna pa bo pasa dal un drinks trankil i disfrutá di un ambiente dushi. Sí, i mañan djamars t'e dia ku abo mes por subi stage, bo mes por toka i bo mes por kanta. Esei ta na Hard Grooves Jazz Café. Bekwee Lottery tambe ta warda bo shownan. Bekwee Lottery, kumpra bo numbernan kaminda bo ta mira e logo di Bekwee pa bo gana bo katochi di dos, tres, kuater sifra. Tur djaweps, tur djadumingo nan tin e Super Five ku tres florin bo por gana 50,000 florin. Atco Concrete, Santo pa basha, santo pa pleister, tur esakinan bo ta haye na Atco Concrete y nos ta deliver pa bo tambe. E Ready Mix, e cement Apex Cement, cu ta un cement awor aki cu ta cogiendo mercado totalmente y e Ready Mix caminda nan ta bin trece e cement pa bo ya caba traha pa bo basha bo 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 vloer, bo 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 tur cos cu bo mester pa bo cas. Ecotec. E barí pa kas ku ta karga mas sushi. E barí, e baki grandi pa bo negoshi, Ecotec tin e baki aki. Nos ta pon'é i nos ta bin busk'é. Awe ta djaluna, awe ta dia di Taco Bell, Taco Bell, e burrito, e soft taco, e hard taco, e Fiesta Fry Supreme, Taco Bell awe ta djaluna, Taco Monday, Taco Bell ta warda bo na Santa Cruz, patras di korte na Kinikini Building, i ariba Sasaki, famia kompleto ta stima kome Taco Bell. Auto car tin taira pa auto, taira pa truck, bateria pa auto, bateria pa truck, tur esaki nos tin pa bo, i awor aki e regalo, e auto di koriente pa bo yu, e bisikleta di pa mucha te ku hende grandi, tur esaki nan tin pa bo na Auto Car. Bishitá nan, nan ta warda ariba bo. Nos ta bay kontinuá ku mas informashon. Shownan, e mulato ku bo ta buskando, mulato, kampion tine pa bo. Ey, no tin hopi. No tin hopi. Ayera tabata un lokura di mulato di kas pa kas. Awe a resta un poko mulato. Si bo ke temperá mulato pa fin di aña na bo kas, pa ora bo yama nos òf ora nos bishitá bo, nos kome un bon mulato temperá, awèl bay kampion buska bo mulato awo, awo. Bay kampion buska bo mulato. Bo ta haya dorau i bo ta haya piská kòrá di plato. Ta einan so bo ta haya, niun kaminda mas bo ta haya piská kòrá di plato awor aki, pasobra no tin, no tin. Bai busk'é, fresko fresko. Nos ta sigui, pasobra manera nos a bisa, nos tin Minister Geoffrey Wever huntu ku nos den studio awe, pasobra nos kier a kòmbersá kuné ariba algun tema i bo sa un dje temanan promé ku mi ku papia kuné ta, Señor Wever, un felis berdia. Mi sa Bon bini. Bo tin un plan di ku no sa ke pa abri dje poko dia ei, pero algo ku a kapta nos atenshon, hala e mikrofon di kisera mami. Algo ku a kapta nos atenshon awe ku mi a mira tabata e parkeervaknan a haya marka nobo. Konta nos ki nobedat tin pa 2022 riba esei. Bon tardi Speed, bon tardi Patrick. Bon tardi minister. Danki pa e invitashon, bon tardi tur hende na kas ku ta siguiendo nos. Korekto, no, si, esei mi tambe a komprendé, pero pa mi kontestá di biaha, no tin un beleid ku ta kla ku a wòrdu publiká, ku a tuma desishon riba dje, ku ta bai drenta na vigor inmediatamente. Loke a hasi si ta sondeo, i e sondeo a demonstrá ku gran parti di e komersiantenan ta na fabor di reintrodusí Aruparking, òf e parkeo ban pone kontrolá den sentro di suidat. Dus esei ta ban pone e enkuestanan a demonstrá esei. I na e momento aki ta tin un beleid den preparashon ku kolega minister Arends ta bezig kuné pero no tin un desishon riba dje ainda. Arupark ta kai bou minister Wever? No, no, no. Minister Arends. No, ta kai bou di minister Arends. Oké, oké, oké. Awo, kon ta bai hasi ku e e parti polítiko, minister? Paso, manera bo sa, bo ta kandidato number dos tambe di Partido Raiz. I den kampaña nos a mira partido mep, Glenbert Croes met name, el a bisa asina ku mep sinta den gobièrnu ta eliminá parkeermeter. Pasobra parkeermeter a mata, a kaba ku Kaya Grandi i ku sentro di siudat. Entonces ora e ta un e ta kontradesí e e vishon segun mi entre bosnan. Wel, mi ta kere ku na e momento aki, mi ta bolbe ripití, tawata tin un sondeo ku wòrdu hasí kaminda e komersiantenan mes mes a indiká ku nan ta na fabor pa tin parkeo regulá. Awor ki tin un problema grandi ku parkeo den sentro di suidat. Ma asta komprendé ku nan no tin komersiantenan ku no tin problema pa asta karga ku sierto reimbursement di e e ticketnan òf basta tin espasio pa nan klientela por parker den sentro di suidat. Dus lokual ku Minister Croes a deklará durante kampaña mi no ta na altura di e parti ei, pero ban pone mi no ta kere ku tin ningun tipo di di impidishon pa por regulá parkeo den sentro di suidat. E ta nesesario I i nos tine tambe komo parti di di e desaroyo di Oranjestad. Pasobra esei ta e problema di mas grandi di di sentro siudat ta e problema ku adiktonan, problema di parkeo, fluho di hende. Entonces si nos kier desaroyá un sentro di siudat nobo, moderno, dinámiko, nos mester take care di e elementonan aki tambe. Dus e ta algo ku ta nesesario i ban pone den e desaroyo di sentro di siudat, esaki ta un elemento ku nos nos ta teniendo den konsiderashon. Pasobra sin e parti aki, sin seguridat, sin sin iluminashon, bo no ta bai desaroyá sentro di siudat, ningun hende ta bai invertí einan. Nos komo gobièrnu Mester krea loke nan ta yama na hulandes e randvoorwaarden, perkurá pa esei ta in place pa asina komersio por sigui. Esei ta e koperashon entre gobièrnu i i komersio ku nos mester buska i den e kaso aki bo ta wak ku esei ta lokual a wòrdu hasí tambe, pidi input di e komersiantenan. Si, aunke no tin un desishon final ainda, pero si tabata na Geoffrey Wever, bo ta oké ku esaki? Mi ta kere ku Mi ta kere ku lokual ku nos, mi tin, mi tin, ban pone, nos tin algu ku nos ta den, tin algu den preparashon pa sentro di suidat. Nos ta kere ku mester tin parkeo aksesibel pa tur hende i mester tin trankilidat i safety. Dus e dos elementonan ei ta bai huntu. Awor basá riba, ban pone, e sondeo ta indiká ku nan kier parkeo pa nan klientel, parkeo regular. Dus siguramente esei ta, esei ta nesesario. Awor e pregunta ta Kon bo ta implement'é? Esei ta full un otro pregunta. Dus si bo ta apliká wielklem, si bo ta apliká boet, kon bo ta. Esei ta den awor aki den preparashon. Dus kon ta bai ehekutá e parti di maneho ei. Esei ta algu ku ta den preparashon i ta kai bou kartera di Minister Arends. Pero ban pone den e parti di di desaroyo di sentro di suidat manera hopi aña kaba papia semper di por ehèmpel un parkeergarage. Esaki ta algo cu tambe nos tin ban pone cu ta den preparacion, cu nos ta haciendo sondeonan, haciendo calculacionnan financiero pa wak ki posibilidad tin pa haci esey tambe. Dus e ta bay man den man cu otro. Despues cu bo a caba di huramenta of hasta prome, señor Wever, nos a combersa cu bo sinta den stoel aki y nos a ta bisa bo cu e cartera di economia, ya, bo no por haci mucho cune, pero mi ta corda di bo a usa e palabra cu tin hopi low hanging fruits cu bo ta kere cu bo haci algun quick fixes, algun kos lihé pa pa nos ekonomia por kuminsá drei etcetera. Nos no a yega pero nos ta yegando shen dia di gobernashon. Bo ta sinta den e funshon, kiko bo opinion ta awe kasi shen dia despues? Paso por ta awor bo tin mas un reality check di kon e molina di ambtenarij i gobernashon ta deal i e velosidat ku nan ta traha kuné di loke bo a bai laga den sektor privá unda ku hopi bia Un desishon ku kai mainta pa mèrdia ta ehekutá kaba? E ta bon pregunta i e ta, ban pone, e tin su challengesnan sigur sigur, pero loke mi por konstatá awe ta ku tin muchu mas kos pa hasi di lokual mi mes a pensa. Tin asina hopi oportunidat. Anto awor aki e tarea a bira pa focus down na algun pa kuminsá ku esei. Ora nos a papia di low hanging fruits, tin diferente, tin asina hopi, ban pone, appetite for di sektor privá pa invertí, tin asina hopi posibilidat pa Aruba. Awor ki mes, i ta kada rato tin posibilidat, kosnan nobo ta pop. Awor ki mes ki akuerdo di gobernashon hulandes a habri ful un posibilidat pa Aruba por hasi haya akseso na fondonan finansiero pa proyektonan sustainable. Dus esaki ta ta algu ku nos ta bezig kuné kaba ku un un Sustainable Development Fund kaminda bo ta issue green bonds pa finansiá proyektonan duradero, e e konsepto di blue bonds ku ta mas dirigí riba teknologianan akua, dus den den ocean technologies. Dus esakinan ora ki ku. E tipo di, ban pone, desaroyonan aki ku ta internashonal ta habri otro posibilidatnan pa nos. Dus ta bou tin hopi, tin hopi, mi ta kere si ku tin ègt tin hopi opportunities i mi ta keda, mi ta keda positivo manera ku mi tabata den prinsipio, awor aki kasi shen dia den e funshon esei a wòrdu konfirmá. Dus bo ta bo ta wak por ehèmpel awor Patrick ta menshoná e burokrasia kon poko poko ambtenarij lo ta bai pero tòg mi tin ku bisa ku Mi a encontra algun departamento den mi cartera cu al contrario ta sumamente proactivo, cu ta cu ta willing pa coopera, willing pa traha, cu tin hopi ideanan di nan mes. Por ehempel, ideanan pa pone Aruba riba mercado internacional, pa market Aruba como un investment jurisdiction. Ora nos ta papia di six promising sectors, ya tin trabounan haci caba pa eyfo tambe Comercio internacional wak cu tin oportunidad pa inverti den Aruba. Dus bo ta wak cu e departamentonan ta, den e caso aki Departamento di Asuntonan Economico, hopi proactivo, hopi cu hopi idea caba y hopi receptive pa ideanan nobo tambe y hopi dispuesto pa traha cu gobierno pa realisa e e idea nobonan. Dus al contrario e e e e experiencia ora aki ta uno hopi mas positivo Ku por ta hasta e kombersashon ku nos tabatin e dia ei, pasobra mi a ripará ku tin un appetite hopi grandi serka, ban pone serka e aparato gubernamental pa kontribuí, pa yuda, pa ta parti di e desaroyo aki. Kon bo por hasi, señor Wever, pa kombertí e apetit aki den execution? Pasobra speed ku mi siman pasá òf dos siman pasá, nos a ta bisa ku Nos ta mira dos comerciante grandi di Aruba, dos compania, mi ta kere dos compania di mas grandi di Aruba, ta invertiendo na Kòrsou. Anto nos puntra nan, pero dikon? Dikon bo ta inverti na Aruba? Nan ta bisa paso einan minister presidente a invita nan den un reunion ku minister di ekonomia sinta aiden i ta pone tapijt kòrá, kiko nos por hasi pa boso pa boso bin inverti kinan? Nan ta sinti nan ta welcome. Aki na Aruba bo no ta haña afspraak, e molina ta bai slow, tur kos ta bai slow. Kon nos por hasi pa pasobra tin rubiano ku ke invertí. I nos ta sinti ku hendenan ku ta yega djafó ta haya preferensia. Vooral. Wèl, mi por mi por bisa boso ku den desde ku mi a bira minister mi ta kere diariamente mi ta sinti ku hendenan ku ta pidi reunion. Dus e portanan ta habrí pa tur invershonista, rubiano i no rubiano, lokal i internashonal, pa papia di nan plannan i ta trata na yuda nan tambe. Dus den momento aki por ehèmpel tin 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 reunionnan planeá ku direktornan di dep, direktornan di DOW, direktor di Departamento di Asuntunan Ekonómiko pa wak kon nos por yuda aselerá implementashon di e proyektonan aki. No sa si boso a wak e proyekshonnan di Departamento di Asuntu Ekonómiko, pero e ideanan tin, por ehèmpel, indiká ku tin un suma di mas o ménos kuatroshen mion florin na proyektonan ku ta por ta den ehekushon ku lo bai wòrdu ehekutá. Anto awor aki ta nos tarea pa nan sali mas lihé ku ta posibel, pasobra hopi proyekto ta pegá. Esei ta e, e ban pone e, e crítica, of no e crítica, pero ban pone e concern di mas grandi ta cu tur cos ta pega, tur cos ta tarda. Anto esei ta algo cu, cu ta parti eigenlijk di full e, e eliminacion di red tape. Percura pa tin un structura caminda cu e hacimento di negoshi ta bay mas facil y mas acelera. Eigenlijk ningun comerciante no mester bay Di e forma aki esei ku e minister di Asuntonan Ekonómiko mester tin un aparato pa risibí e hendenan aki. Ta tin arina òf algu asina? Korekto, einan mes mi kier a bai. Tin, tau ta tin arina, pero tin arina ainda. Anto Departamento di Asuntonan Ekonómiko ta ta bezig ta revamp arina, dunele ban pone mas peso, pero E no ta sufisiente pasobra tin asina hopi demanda di inversionistanan pa pa invertí den nos pais ku nos mester reenforsá e departamento na un forma ban pone mas óptimo. Anto, por ehèmpel, den Staten siman pasá a hasi pregunta over di kuantu hende bo tin na buró. Dus mester a kontestá segun mi señora Marisol Lopez Tromp a hasi pregunta ei ta kuantu hende tin etcetera. Bo tin ménos. Sí, mi tin, mi tin ménos, pero e tin un motibu tambe ku mi tabata kier a wak promé kon kiko ta nesesario pa pone i i poko a poko buska hende ku bo ta bo ta eksperto. Korekto, korekto. Eksakto. Anto, por ehèmpel, mi a bisa señora Lopez Tromp tambe ku e dia ku nos a kontestá Mi no tawata tin ningun loke nan ta yama DVO, dus dienstverleningsopdracht. Pero mientras tanto mi tin un, pasobra mi a un experto riba tereno di economia circular, un hende cu un local, un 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 experto local cu kier yuda nos cu desaroya e parti economia circular, algo hopi importante. Wel, el a haya su, el a haya su, ban pone su, e tin su compania, el a haya su contract, awor e ta bay yuda nos cu conseho riba e tereno ey. Pero pa loke mi kier bisa ta cu na e momento aki mi tin su cu mi nuebe persona riba, ban pone, den mi bureau, pero manera boso por a comprende cada minister tin bintisinco, espacio pa bintisinco, y mi a indica den parlamento cu next time cu boso haci mi pregunta, probablemente tin mucho mas, pasobra den mi departamentonan, por ehempel, awor pa papia bek di Arina, Nos mester hende. Dus, por ehempel, gobierno no mag di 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 busca ambtenaar, pero ami tin espacio na bureau si pa bay te cu bintisinco. Dus, a ami kier pa Arina haya e e e body cu e mester pa ora e inversionistanan yega e encontra tres, cuatro hende cu tin e know-how, know-how huridico, fiscal, bedrijfseconomisch, technisch, cu por yuda e e e empresarionan aki pa nan por develop nan nan inversion. Anto, Pa nos hasi esei nos mester invertí. Dus esei ta manera, por ehèmpel, esei ta pa loke ta trata harina. Nos tin nos tin un un den pensa pa bin ku un un dus e mester ta un implementation unit kaminda ku nan ta yuda komersiante no solamente pa pa vraag aan vergunning pero pa yuda nan por desaroyá nan proyektonan na Aruba, pone nan den kontakt ku otro empresarionan, pone nan den kontakt ku ekspertonan, pone nan den kontakt ku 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 partners, ku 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 deskundigennan riba e tereno ku nan kier invertí na Aruba. Hopi biaha esei ta e lèk, nan no sa unda pa bai kon pa ken connect. Dus esei ta kosnan ku Mi ta kere nos por nos por hasi kambionan tòg struktural den e parti di di invertí i krea un otro appetite, pone hendenan sinti nan mes welcome. Un di e konan, señor Wever, señor Ministro, ta infrastruktura digital, data. I mi ta kòrda mi ta ta presente den un reunion di ATIA segun mi na patio kaminda ku bo tira un diskurso i mi ta kòrda di mi a bisa na final ku bo sa señor ministro mi a mak mi hopi ministro di ekonomia mi a mak mi hopi di e kos aki di ATIA semper ta dies hende tin e dia ta tin hopi hende hopi mas ku normal tin i mi a ripará ku ta tin un un engagement pisá ku bo hende a binse ku bo despues papia ku bo bo a sorprende mi pasobra bai bai yega ku un meneer mi no sa ken e ta un meneer bin ku bo e dia ei ta ta para banda di bo ta yuda bo kontrario na e imagen di e minister ku mi a kustumá di mira yega ku binti hende rònt di dje ku bodyguard ku sekretario ku koordinador a bai yega ku un hende i bo a atendé tur hende den i ora bo a bai ama ke di nan manera bo a ripará anto E comentario no ta positivo riba bo. Contrario na loke mi a mira den pasado, ah, e minister di papia cu e politico. Pasobra bo no ta un, bo no tin un cara politico, bo tin un cara di abogado, tax lawyer, anto mi ta sinti cu tin un confiansa den bo. Pero ey den un di cosnan ta ta papia ta cu, ey, nos mester un infrastructura di data, tin bia internet ta malo, telefon, etcetera. Pero ami ta na altura cu, por ehempel, Digicel ta buscando no sé cuanto aña caba un licencia y nan ta den corte. Awor mi a pensa cu awor a bin un minister nobo, no ta. Politico eigenlijk bo ta, bo bai riba un lista pero bo no tin, no como den mi robes, bo no tin e cara politico manera otronan, bo ta mas business. Cu e cos ta bai malihé pero no como den ainda den corte, bo tin atencion pa e sigui pa e casonan aki caminda cu pasobra mi ta tende nan papia di inversion di cincuenta miyon florin den economia, mi ke bon bini. Nos a papia un rato over di di Digicel. Manera cu manera cu mi a bira minister mi a invitacion di Digicel pa reuni y nos a ricibi nan di biaha, mi a ricibi full e delegacion di Digicel y nos a intercambia di e puntonan cu tin pendiente y manera boso sa tawata tin un caso tambe den corte, mientras tanto tin un veredicto den caso aki den fabor di gobierno, dus na su gobierno pa loke ta e landing rights nan y ya e caso worde afgewezen. Dus nan no a haya e, bo pone e concessie cu eigen nan a puntra. Pero ya, bo ta wak por ehempel cu si mi no ta hera e peticion ta di aña 2016, aña 2021, no? Anto, anto bo ta puntra bo mes como gobierno tambe si ta esey ta, laat ons bisa, good governance, no? Mi ta bisa, ya, nos tin tambe e tarea pa handel af peticionnan na un forma mas acelera, pa ta mas habri, pa engage. Dus, esaki ta algo cu tin nos atencion. Mi mi a pidi diferente consehonan riba e topico aki y ta den afwachting di e consehonan ey pa wak con nos ta bay sigui atende cu e asunto di di Digicel. En mi ta kere nos mester nos sa cu competencia ta hopi sano y competencia ta na bienestar di e consumidor. E ta baha prijs y e ta mehora e calidad di e servicio. Anto hopi bia nos tin e tendencia pa wak Ya, pa wak algo bo pone mas manera mas beperkt. Pero tin ora nos tin ku purba di habri nos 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 bista i wak ki otro benefisionan bo pone den e kaso aki kompetensia por trese kuné. I na mes momento tambe nos tin ku wak tambe e dinámika di un merkado mas chikitu. Dus no ta pasobra un konsepto, por ehèmpel, di kompetensia den su forma óptimo ta traha na un pais na Merka òf na Europa. Infrastruktura ta kompletamente diferente, ekonomia ta diferente, e konsumidor ta diferente. Dus eseinan tambe ta análisisnan ku bo tin ku bo tin ku hinka den e equation, no? Anto esei ta algu ku nos tin atenshon p'e, pero no ta kita afó ku nos komo gobièrnu, espesialmente mirando ku e telecom sector ta habrí, Dus nos no no tin e no ta suppose di tin e actitud di nenga tampoco pasobra si no e lo tawata basa riba ley e e e legislacion ta di un forma habri dus bo por aplica pa un vergunning pero mester cumpli cu tur e condicionnan anto ya den e veredicto aki tawata para cu no a cumpli cu cierto peticionnan ta pasai lo worde afgewezen. Esei no ta nifica cu nan no por bolbe purba anto e ora si entrega e e ban pone e dies documentonan anto e ora automaticamente nan ta come in aanmerking por ehempel pa un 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 otorgacion di un vergunning. Dus esaki ta cosnan cu cu nos nos ta nos ta evaluando y ya mi ta kere e comienzo di aña lo bin tambe claridad riba esaki kico kico e posicion di gobierno ta. Mi ta kere cu cu ta tin hopi ban pone vooral den e prome lunanan aki Hopi kombersashon, ta hopi inleeswerk, hopi, ya, boso sa tin situashon ku Hulanda, bo tin tur e dokumentonan pa studia, bo tin tur e reunionnan pa atendé i den mi kaso mi tin hopi komersiante ku kier bin papia, ku tin hopi preokupashon, ku tin petishonnan spesífiko, anto e ta e ta tuma tempu. Reunionnan ta kuminsá, nan ta back to back, ocho pa seis henter dia. Dus E na bo un advies tòg meimei di tur e hendenan ku bo no a tuma ainda, ora bo tuma ainda, Check un hende pa yuda bo ku PRC so bo ta hopi ketu. Sí, mi sa. So loke bo ta papiando, bo ta bisando kuantu kos bo ta hasi, pero nos kifo no sa kiko bo ta bezig kuné. Sí. I un di e konan ku bo hasi ta pa bai Glasgow, na Europa. Glasgow, sí. Reunion i mi tata bisa ya, sa Speed, Aruba ègt mester bai te na otro banda di mundu. Pasobra tin hende ta pensa ku ta snoep reisje, pero mi ta kòrda bai yama live, Speed ta interview bo i mi di hepa, no wara, e ta importante. I bo papia riba medio ambiente, kiko ta loke Glasgow a bin kuné i unda e konan tabata ku, òf koregí mi si mi ta robes, mundu ta bai den direkshon di bai un tiki mas green, renewables, etcetera. So bo ta bin Aruba, awor nos ta papiando ku un Eagle LNG, ku nos ta bai bèk na gas. E ta un tiki kontradiktorio ku loke bo a kabi bai hasi awoki òf bo a kabi presensiá den nòmber di Aruba. Ki ta bo opinion? No, mi ta kere ku, wak, tabatin ful un desaroyo ku tuma lugá siman pasá, mi ta kere tur hende na Aruba a siguié. Dus mi ta kere e posishon di, ya, di nos di Raiz ta obvio den e kaso aki. Pero ami ta kere ku e transishon bo pone renewable ta algu hopi mas amplio i bo tin ku wak hopi mas, bo tin ku wak pafó di djis e konteksto di un akuerdo ku Eagle LNG. Nos tin. Nos tin ful un otro, ban pone, nos tin ful un merkado ku ta unexplored. Dus si bo ta wak por ehèmpel kiko nan ta hasiendo rònt di mundu i kiko nos ta hasiendo riba e tópiko aki, no tin nada. No tin un, ban pone, nos bisa un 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 maneho, laga nos bisa den sentido ku bo ta apliká por ehèmpel ekonomia sirkular. Kon nos ta konstruí nos kasnan, kon nos ta konstruí nos edifisionan. Nos ta konstruí tur kos na un forma, nan ta yama linear. Dus na final di e konstrukshon, e edifisio ta produsí waste. Pero rònt di mundu kaba, paisnan kaba transformá nan manera di konstruí. Nan ta konstruí na un forma sirkular pa evitá ku bo tin waste na final. Esaki ta kosnan ku bo ta hinka por ehèmpel den bo bouwvoorwaardennan, den bo bouw en woningverordening. Nos no tin esei ainda. Dus nos ta konstruyendo ainda. Ku teknologianan ban pone antikuá. Esaki ta djis un manera ku bo ta hasi e shift pa bira energy efficient. Ora bo ta pensa ku nos tin limitashon ta kuantu solar panels bo por tin riba bo riba bo daknan di kas. Dus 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 tur e kosnan dus ta kosnan ban pone tin diferente Puntonan ku meresé atenshon na e momento aki. Pero dor di pin un kontrakt pa binti aña. Dus pa binti aña nos no por bai na loke minister ta papiando. No, wèl, wak, nos tabatin, nos nos tin dus objekshon kontra e binti aña, esei ta pa ta ta a wòrdu publiká kaba, dus esei ta asina. Juist pa e motibu ei, nos ta pensa ku, ya, nos mes ta pensa den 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 hydrogen. Anto hydrogen tin diferente opshon, bo tin e synthetic kerosene, ku bo sa ku awendia ta wòrdu usá pa ku nos por pensa ku ta bai pa avionnan, pa barkunan. Dus tin tin. tin e transishon aki ku eigenlijk Raiz tabata deseá i ku nos ta bai enfoká riba dje. I un di e puntonan tabata ku nos mester un bigger commitment pa loke ta trata hydrogen. I na e momento aki ya boso por a wak e siman pasá tambe den parlamento ku Minister Croes a a deklará esei tambe ku e ta kompletamente committed pa hunto ku mi pa nos traha riba e proyektonan di di hydrogen. Pero nos a tin e meneer di web ku a tira speech sinta banda di boina i el a bisa ku hydrogen pa awoki no. Wèl nos no ta di akuerdo ku esei i esei nos a nos a vosiferá esei tambe i boso a skucha e deklarashon di Minister Croes i e Trabounan pa hydrogen ta bai kuminsá, ta tin kombersashonnan kaba promé ku esaki kaba. Dus e ta un e ta un e ta e direkshon, e ta e fuel di futuro, e ta e direkshon ku nos tin ku bai. I no ta hydrogen so, pasobra tin mas mas Biento, por tin biento, solo, tin diferente otro teknologianan, tin ocean technologies, tin e deep sea cooling industry. Tur esakinan ta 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 teknologianan ku tin ku nos mester tap into. Anto p'esei por ehèmpel ora nos ta papia di Ma menshoná esaki na vários okashon, e verdieping di e kapitaalmarkt, perkurá pa tin otro mekanismonan di finansiamentu, manera un sustainability fund, ku por issue green bonds, ku ta duna e posibilidat pa nos por hasi e transishon aki. Ma e no ta djis un proyekto di pega solar panels aki òf pone dos molina di bientu. E mester ta un transishon kompleto. Ora nos ta papia di electrical cars, Manera bo ta bisa, gobièrnu mes por duna ehèmpel einana dor di pa su departamentonan por ehèmpel bin ku electrical cars, pero nos por duna insentivonan tambe na kompanianan ora nan ta duna nan direkteurnan por ehèmpel autonan, autos van de zaak, bo ta haya bo ku un bijtelling di 5%. Un posibilidat ta ku bo ta bisa na momento ku bo ta invertí den un auto eléktriko bo ta redusí e bijtelling, hasié atraktivo. Esaki ta e toolsnan ku un gobièrnu ku tin e vishon ei por implementá. Pero señor ministro, si bo ta bisa bo tin obheshon kontra e 20 aña, tur loke bo ta splikando kinan lo no sosodé si nos keda mará ku gas pa 20 aña na web. Ah, loke bo sa. LNG. Sí, pero boso idea ku boso tin. Ta hydrogen Ku ta ser mas promé. e kontrato di 20 aña aki mi ta duda ku e lo yega. E lo bin aki 20 aña, pero bo ta bisa bo tin obheshon. Pero No, kon bo nos di kon bo di par'é? Pasobra nan a firm'é. No, e wak, se tin dos diskushon kinan. Uno ta e posishon, kiko Raiz su posishon ta ta over di e kontrakt aki di 20 aña. Nos a laga sa ku e 20 aña nos a pensa na un periodo demasiado largo i ku nos tabata kier a wak e transishon pa hydrogen ban pone termino mas korto. Nos ta bai sigui ku e proyekto di hydrogen, nos ta bai sigui sondia, nos ta bai prepará e tendersnan pa nos tin, pa nos por kuminsá at least ku un pilot project pa wak kon e ta funshoná pa produsí green hydrogen na Pero Aruba. den e den e rapòrt òf den e press release ku bos nan a manda bos tin mas punto separá di binti aña. Bos a bisa ku bos nan a bin den un deal sin bin minister sin bin staten. I esei no tuma lugar. O esei manera manera boso lo mai? No, wak tin, besei mi, esei ta un otro elemento. Ta dos elemento. Dus, anto e ora bo tin, bo pone e parti mes di e proseso ku ta eigenlijk kual nos a bisa ku ta e parti di transparensia. Anto e ora bo ta bin bek, entre otro, na e rekisitonan hurídiko. Anto, na e momento aki no tin, bo pone, un nesesidat pa un aprobashon di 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 ministerraad i tampoko di parlamento, lokual anos ta haya algo lamentabel. I sei bo ta wak por ehèmpel awor aki awor Patrick a bisa kiko nos ta bai hasi kuné nos a laga esei bai, nos no a laga esei bai. Sei bo ta wak e moshon di Raiz ta vosiferá hustamente e punto ei ku mester bin un análisis hurídiko kon nos ta prevení pa esaki pasa den futuro. Wak awe ta Eagle LNG, tur hende ta papia di dje, pero nos tin 30 aña ta firma e tipo di kontraktonan aki sin ku ningun momento parlamento ta aprobá. Anto, anto ningun momento. Pero cu un simpel, un, un simpel NDA ta suficiente. No. Ok. Ya, ate? No, Cu a pasa? no, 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 Cu pero- bay robes, mañan, ta, ta, Claro, ta, no, no, pueblo pero, ta paga. no, pero wak, e ta, e ta bai, e ta bai un poco mas profundo que esei, no? Pa, pa bisa, pa bai sconde djis tras di un NDA, mi ta kere esei no ta echt duna merito na e, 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 e complexity di e, di e punto aki. Wak, mi ta kere cu, si nos haya contract, mi ta garantisa bo, ningun parlamentario, Ningun minister ta comprende contract. Ah, pues sí. Ni, ni ami ta comprende contract. Anto ami a tra tipo di, of tawata envolvi den tipo di contractonan aki na varios ocasion. Pero e contractonan aki tecnicamente ta asina complica. Wou, bo por saca e general clauses nan, e boilerplate clauses nan, event of default, kico ta e penalties nan, ki e duration ta. Pero tin partinan tecnico cu anos no ta domina. Anto eigenlijk e pregunta cu nos tin cu haci nos mes ta, Kon e tipo di kontraktonan aki, no solamente den Eagle LNG, pero tur den e den e den e tipo di kontraktonan aki por wòrdu firmá sin ku tin konosimiento di e kontenido. Pasobra e kontraktonan ku si a pasa parlamenta parlamento, e pregunta ta si esun ku a vota na fabor tabatin komprendimiento di e kontrakt. Anto mi ta garantisa bo ku no. Pero pasobra e ta bira un diskushon polítiko, e ta e ta wòrdu aprobá den parlamento. Pero loke nos mester no ta simplemente e kontrakt. Loke nos mester ta e opinionnan, e ekspertonan ku ta bisa nos ku e kontraktonan aki ta den benefisio di e pueblo di Aruba. Oho, ma komand'é, pero a ripará ku dos direkteur mester a bai pa e koki bira un done deal. Ja. I kual bos tambe a vosiferá ku bos no tabata di akuerdo ku nele. E hende ta boso den parlamento e tempu ei. Korekto. Ku bos no a bisa bos no ta di akuerdo ku ku e forma ku a retirá dos direkteur i e dos direkteurnan mester a bai pa e LNG por a bira un done deal. Bon, ami no tin e e e konosementu ei mi no tin. Esei ta un konklushon ku ami no ami no por trèk. Pero ami ke puntra Geoffrey Wever rato, no lo mai rais un rato. Geoffrey Wever, homber abogado, tax lawyer, sintado den su kantoor banda di mi kas nan na Ponton, rotonde di Ponton, awo bo sa muda, e tempu bo ta sinti nan, bo ta atende tur dia ku kliente, businesses. Kon bo sinti bo den Staten, ruman? Den Staten? Ora ku ta tin e diskushon riba Eagle NG ku tuena, ah, bo mama, bo tata, bo ruman, anto abo sinta einan mi ta wou e video, mi ta bisa manera. No, e dia mi no ta, e dia mi no tabata tei, no? E dia bo no ta tei? Nos no tabata den parlamento komo minister di di Eagle LNG. Minister, nos a sa bin despues. Supletuar ma wou bo di su No, nos tabata, supletor begroting nos tabata tei i tambe tabatin sierto diskushonnan ku Ku Pero kiko ta pasa den bo kabes? Bo ta bisa manera, mi ta sigur ku mi gusta e koki. No, bo ta, bo, no, wak. Bo ta wak bo toga, bisi mihó mi bai bisi mi toga bai bek. Anto esei, esei, esei ta, ban pone e bunitesa di e profeshon di abogasia ta ku bo ta bringa, manera ta bisa keihard, pero riba kontenido. Anto esei ta lokual mi ta kere ku ta e transishon ku nos mester bai hasi den politika, pasobra hopi, mi ta sinta e dia ei e ta pret, pasobra mi ta sinta ei den i mi ta skucha e diskushon, mi ta bisa, Hustamente, esei mi bisa, Saki ta eigenlijk lokual nos ke mustra efo. Anto mi ta bisa, ami tambe, mi mi profeshon tabata bringa, ban pone bringa den korte ku otro abogadonan riba kontenido, pero nunka ta tin ofensa. Bo no ta ofendé otro, bo tin, bo ta bo ta bo ta bo ta debatí riba e riba e kontenido ku argumento, pero semper ku rèspèt. Semper, semper ku rèspèt i i ful e manera kon bo ta operá ku bo koleganan ta manera di ku rèspèt. Anto esei ta algu ku mi ta kere ku nos por siña tambe den polítika. Mi ta skucha preguntanan ta wòrdu hasí òf argumentonan ta wòrdu hibá den parlamento ku bo por kontestá tambe sin, por ehèmpel, bai den pasado òf sin bira personal. Anto esei ta, bo pone, pa nos e ta hopi mas fásil pa hasi, òf pa mi e ta hopi fásil pa hasi, pasobra nan hasi mi un pregunta, mi ta kontestá basá riba e kontenido. Pero pa hende, pa polítikonan ku tin un pasado ya, bo òf ku ta ku ta mas tempu den polítika, bo ta skucha e verwijtennan over en weer i bo ta hayele, ya, e ta lamentabel. Pero mi ke keda papia di Geoffrey Wever Sí, sí, sí. Lo mai minister rato, e polítiko Geoffrey Sí, sí. Despues di e reunion di djaweps i supertuar, bai yega fin di siman, Mi ta sigur bai un par di whatsapp di bo votadornan of di hendenan ku segun bo, pasobra nunka bo sa ken a vota pa bo. Mi mes por bisa bo mi a vota pa bo, bo no sa pasobra e ta sekreto. Pero e hendenan ku a bisa bo i bo ta kere ku a vota pa bo. Bo a haña feedback positivo, negativo, Raiz bo ta kere a dal un stap positivo of Raiz a un deuk. Kiko Geoffrey Wever ta pensa? Laga un rato minister un rato. No, mi ta kere e tabata un e ta un situashon fastioso. Anto mi ta kere ku wak mi a haya diferente feedback, mi ta honesto, diferente amigonan, primonan, hendenan ku mi ta konfia ku ta duna mi nan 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 honest feedback. Ma wak poko feedback di bo omo ta rabia. Wel, ban pone kuné mi no ta ègt mi no ta ègt wòri kiko. E ta rabia tòg. Mi ta mi ta mi ta mi ta preokupá ku. E ta kontrinkante, e ta kontrinkante. E ta kontrinkante, bo hasi bon, bo hasi mal, e ta kontra. Pero pero mi ta mi ta mi ta concerned naturalmente ku nos mesun votadornan, hendenan ku ami a bai puntra nan pa vota pa mi i mester a papia ku nan pasobra hopi di nan tabata kritiko. Anto atrobe kritika ta bon i ami ta ful habrí p'e pasobra mi ta kere nos mester ta kritiko den un sosiedat kaminda hende por bisa otro si nan ta pensa ku bo hasi algu robes i kiko mester a bai diferente. Pero pa bin bèk riba e pregunta kardinal ta si si nos a hasi un bon move of no un bon move, wak nos por a scoge pa, por ehempel, si nos tabata ta diferente, nos por a scoge pa resolve e problema aki tambe sin tur e fanfaria aki. Pero, pero nos a dicidi di demonstra kico nos posicion ta hustamente pa nos votadornan, pa nan sa con nos ta pensa. Anto mi ta kere cu e transparencia ey m'a desea cu el a cay den miho tera. Pero e posicion ta cu nos ta kere cu nos mester transparente cu nos votadornan y. para pa loke nos ta nos ta kere den dje i bo ta wak ku nos komo komo ya komo partido den e kaso aki a para huntu pasobra nos dos parlamentarionan a para huntu ku su dos ministernan i pasobra nos ta kompartí e mesun vishon. Anto pregunta ei for i hopi di esnan ku a mester mi bisa no boso mester baha gobièrnu baha gobièrnu no no ta no ta un opshon no ta no ta un opshon esei ta esei ta lo ta ègt un akto Loke loke si pueblo loke si pueblo ta kere ta ku boso ta den e posishon ku boso por a eksihí i hende esei ta loke pueblo a a a a a preokupá kuné ku e momento ei boso tin e Tool pa bisa nan warato bo bo pa bin mira e Pare cosa koki. boso nan sa un comunicado cu a bisa cu ni minister a koki a worde papia riba dje. No falta di respet. Ento esey ta un motibo cu y plus bo parlamento den e caso cu bo colega Kamperveen a pone tambe cu ey mi ke wak ko pero na final ta manera ko cu na final boso tira un laga bo nan tira un bluff anto e e e nan a dobla bosnan anto esey ta un peligro pasobra bisa e ora ey Ata nos a bolbe haya un ret trobe, nos a bolbe haya un por, tur hende ta bai di akuerdo ku tur loke gobièrnu a hasi, ounke e no ta bon, òf loke mep a hasi, ounke e no ta bon. Meskos e nombramentu, a kita dos direktor, a nombra un hende manera Lati Wever ku no ta prepará pa, e no ta, e no ta un eksperto, manera bo ta buskando ekspertonan den kada vak, Nan a hisa benta un swa di prome minister y awor ke koa bay door y nan a elimina, nan a duna un golden handshake na dos persona. Ken tur e konan aki ta kona ku si si Raiz asepta nan e ta bay kaba ku Raiz. Y bo a bira parti di Por ta por ta bo nan lo ke bis'é pero efo esey ta impresion ku tin. Ya. No, no, mi ta comprende con con bo pone ta worde hiba, pero mi ta kere, mi ta kere e realidad ta cu nos mester tuma decisionnan Bo pone basá riba kontenido i serio i mi ta kere na e momento aki na ningun momento ta den bienestar di e pais pa por ehèmpel yama un elekshon. Pasobra esei ta lokual hende ta ta bisa no bo no esei no ta un forma responsabel. Pero minister mi sa por ehèmpel un hende di avp semper lo ke esei. Korekto. E ta kontrinkante. Manera bo bisa Moboshi lo nunka daba un konseho pa pero p'esei mas riba e pregunta kiko bo hendenan kiko e votadornan di rais òf esun ku abo ta pensa vota pa bo kon Nan a percibi y mi ta scucha di bo contesto cu bo ta bisa bo lo a desea pa nan a compro nan a percibi diferente. Pero e ora kico Raiz a siña di esaki pa e next paso lo tin un next probablemente. No, mi ta mi ta kere cu nos tin cu keda fiel na nos principionan. Anto bo no por complace tur hende den politica. Anto mi ta mi ta convenci cu si por ehempel nos move lo tabata pa baha gobierno, lo bo tabata no no lo bo tabata tin un grupo contento, pero un otro grupo lo yama bo pa pa politico inmadura, politico irrealistico of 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 descabeya. Anto mi ta kere anos mester na final di dia biba cu nos decisionnan y mi ta kere manera cu nos a actua, Apesar ku kisas tin hende no ta di akuerdo, mi ta kere e tabata un desishon korekto. Nos a nos a para pa nos prinsipionan, nos a vosiferá esei, nos a vosiferá esei públikamente dilanti nos partner den koalishon, nos parlamentarionan hasi nan trabou den parlamento. Awor aki yun hende ta papia mas. Di hecho cu señor Raymond Kamperveen a a cambia un ban pone un reunion haci openbare vergadering, pero ta principionan cu ban pone momento ey el a sinti cu e mester para p'e, pa e reunion ey por a tuma lugar. Y awor aki nos ta kere cu loke nos ta cu ta nos responsabilidad ta pa continua. Anto make sure cu e tipo di cosnan aki no por pasa mas den futuro tampoco. Anto p'esey e mocion di raiz cu atrobe awe awe y un hende no ta haye relevante mas pasobra e no a duna e show politico cu hopi hende kier a wak, pero e ta duna si un cambio structural na nos sociedad. Pasobra si e opinion huridiconan cu nos a pidi of cu raiz a pidi den e mocion, gobierno mester volg op demostra cu Den futuro e contractnan aki mester pasa Parlamento y bo mester haya opinionnan solido pa ora e parlamentarionan tuma decision, nan tuma decision basa riba contenido. Ora cu nan tin raportnan tecnico di man di expertonan, opinionnan huridico di expertonan cu nos sa cu e contractanan aki ta solid y no tin efecto negativo pa nos pais. Den momento aki, bo pone door cu e proceso ta cana diferente, nos no tine. Pero cu e mocion di raiz, Saki ta bai bira un realidat. Anto e ora ba ba trese un kambio struktural na nos pais. Anto awe nos a papia di Eagle LNG, pero ta tantísimo di e tipo di kontraktonan aki a wòrdu firmá den pasado. Anto awor aki nos tin e e ban pone e e toolsnan pa hasi kambio. Anto esei mi ta kere ta lokual nos votadornan na final di dia ta deseá di nos. Ya, ya. Fior, tin un pregunta tòg riba e un otro tema ku hende ta puntrando akinan pa nos laga e tema un rato. Na final pueblo bai disidí si nan ta kontento ku boso votadónan anto, si nan ta kontento si òf no, pasobra akinan un hende ku a pidi ranka plòk tabata net señor Kamperveen sintá akinan den mes stul di Economic Center ku bo ta sintá den awor aki. Den bo stul ina. Den bo stul. Mientras tanto, ta bisa por ehèmpel Bontari, please puntra minister kiko e ta pensa di e situashon ku komo Arubiano bo no por kumpra bitcoin legalmente na Aruba i tambe bo no por usa un website pa kumpra shares, stock, riba bo mes. I mi ta kere ku ta Banko Sentral via gobièrnu tin e kosnan aki restringí pasobra bankonan no ta laga bo kumpra bitcoin ku bo credit card. Òf nos no por lanta plaka via PayPal i PayPal mes a bisa mi ku ta gobièrnu i ku nan ke traha na Aruba. Bo ta na altura esaki? Ta hopi bon pregunta i esaki ta algo, esaki ta lokual mi a menshoná desde prinsipio, e loke ta e verdieping di e kapitaalmarkt, no? Dus perkurá pa tin otro tipo di instrumentonan finansiero accessible pa tur nos hendenan. Awor bo ta papia di bitcoin, Speed, esaki ta algo ku ban pone den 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 regulashon Mester mester ta un posibilidat pa nos hendenan. Kada hende mester tin e, ban pone, e libertat pa invertí na e forma ke ta kere ku ta ku ta responsabel i na su na su kartera. Pero i pa loke ta PayPal mesun kos i no ta kere ku nesesariamente ta Banko Sentral ta stroba esakinan, al kontrario, den e kaso por ehèmpel di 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 PayPal i mi a hiba kombersashonnan kaba ku Banko Sentral riba esaki i Ta e loke ta e situacion ta cu na e momento ey PayPal no a haya Aruba ban pone interesante como mercado y ta na nos awor aki pa pa purba re-engage den e conversacion ey y si no ta PayPal tin otro plataformanan digital cu nos por haci uzo di dje. Dus mi ta kere esaki ta cosnan cu sigur, pensa sigur ta. Den ban pone den pipeline, gesprekkennan ku ta going on kaba, no di awor, di basta tempu kaba, pa nos por trese e kambionan den e full e sistema finansiero di nos pais. Na binti binti, ta interesante pa menshoná, no, na binti binti e e financial illiteracy di nos hendenan tabata 20%, ménos ku 20% di nos poblashon ta wòrdu konsiderá komo financial literate. Dus hendenan ku sa kon pa manehá nan finansian, kon pa dominá plaka, kon pa anda ku plaka. Ménos ku 20%. Anto, esaki tin un efekto di averahe 4% riba nos GDP pa aña. Djis wak e sifranan aki, wak e sifra, wak e 22.6% òf ta 22.3% di nos hendenan ta hür. Nan ta hür apartamento ku kas. Dus nos, nan no tin nan mesun propiedat. Dus awor nos ta papia di bitcoin, esei ta un manera ku bo pone ku bo por krea personal wealth, bo por invest den manera ku bo ta kier, pero e ta bai awor aki, e ta bai awor aki pa e e repartishon di e rikesa di nos pais. Ku ta un pregunta ku ta un pregunta hopi serio ku nos tin ku nos tin ku adresá i algu ku nos komo ami sigur komo minister di ekonomia ke dediká tempu na dje. Pasobra e no ta solamente tin ora ora nos ta papia di ekonomia ta bisa no ta pa kompanianan grandi, kompetensia, red tape. No, pero tin ful un otro elemento di di ekonomia ku ta e repartishon mas hustu di nos di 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 e e e wealth nashonal. Pasobra ora bo ta bisa un een vijfde di bo poblashon ta hür. Un vijfde di bo populashon ta wòrdu konsiderá komo financial illiterate. Anto ki efekto esaki tin pa e kartera di kada hende? Anto einanan komo gobièrnu tambe bo tin un tarea hopi grandi. I por ehèmpel den mi kartera tin e e dienst e dienst ku awendia ta yama Sedeco ku ta e dienst huur en consumentenzaken. E ta un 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 dienst ku mester haya muchu mas peso pa Informá nos pueblo, informá nos hende kiko nan derechonan ta ora ku nan ta nan ta hasi financial transactions òf kon commercial transactions. Nan mester e protekshon ei. Anto ta konta tambe pa hu pa pa huurzaken. Dus mester tin un protekshon i nos mester hasi e transformashon kaminda ku nos mesun hendenan tambe ta krea wealth. E no ta solamente pa multinationals ku kompanianan di afó. Na final di dia, tur kos ku ta tur invershon na Aruba ta wòrdu pagá ku interes. Tur invershon di gobièrnu ta wòrdu pagá ku interes. I ta ken ta paga e interes? E ta nos mesun hendenan atraves di belasting. Dus, awor aki, por ehèmpel, si bin un invershon di afó, por ehèmpel, den e kaso aki, bo ta paga, bo ta paga un un kompania di afó pa fia bo plaka. Pero ta ken ta paga e suma aki? Ta ta lasta di ken e ta bai? Di nos mesun hendenan. Dus tin sufisiente plaka na Aruba, tin sufisiente plaka den e merkado di Aruba. Anto bo ta yega na otro sifranan, manera por e momento aki tin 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 mas o menos un biyon florin di liquidity, di di plaka den nos bankonan. Dus tin plaka den nos merkado. Pero loke nos tin ku hasi ta hasi e transformashon, perkurá pa e kapital keda kinan tambe. Duna nos mesun hende tambe e chèns pa partisipá den produktonan finansiero. Anto, Bitcoin, ban pone, ta un parti hopi chikitu di esei. Anto tin un grupo ku ta interesá den esei i e pregunta ta pakiko nos mester limitá nan? Pakiko nos mester limitá nan? Bo tin, bo tin un regla Ken di. ta limitá nan? Centrale Bank? No, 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 wak, tin, tin reglanan, por ehèmpel, bo no por pidi plaka, un hende no por yega supermerkado bisa mi kier 10,000 florin fo'i tur hende. Pasobra tin reglanan di Banko Sentral ku ta prevení esei. Ta bisa no, bo mester informá e e e persona ku ta invest serka bo tempu bo sa e debakle ku nos tabata tin ku Stanford. Juist. Ku hendenan a invertí, Pèrdè anto nan a pèrdè miyones. nan plaka. Pasobra e e threshold tabata muchu chikitu. Despues nan nan a kambi'el, bisa no, si bo tin riba un si bo ta pidi riba un miyon florin, Bo no mester permiso di Banko Sentral. Si bo bai supermerkado pidi riba un miyon florin, bo no mester permiso di Banko Sentral. Anteriormente e tabata shen. Dus hopi hen, shen mil, no? Dus hopi hende den momento ei ku ta tin un tiki mas ku shen mil florin a invertí. Pero no tabata tin e protekshon. P'esei tin otro banda di medaya ku Gobièrnu di Aruba i Banko Sentral tambe tin e tarea pa protehá e merkado, protehá e e e e konsumidor. Dus bo por maginá bo si si tur kos Ban pone wòrdu kompletamente liberalisá ku ku hendenan por hasi no tin ningun tipo di kontrol i protekshon. E por tin konsekuensia pa hendenan ku atrobe ku no tin e e kapasidat pa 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 evaluá kiko e Pero nos ta por risikonan ta. copy paste loke Merka tin. Merka segun mi sa bo ta abogado i den negoshi segun mi si mañan ku Dios ke nos bisa 24 ora ta bin ku un website nobo anto nos ta pone e business plan riba riba internet i tur hende por kumpra Tu hende duna shen florin, pasobra nos ke haña 10,000 florin. E por. E ta bira public. Pero na Aruba no por. No, korekto. Pero kiko nos por hasi ku pasobra e hende no mester bai banko. Pasobra ami ta bin ku un business plan i ta keda na speed si e ta gusta mi business plan, si e ta bai partisipá òf no. Si e bisa no, mi no ta gusta bo plan, mi no ta partisipá. Pero si e bisa, ey, mi tin shen florin kinan ku mi ta willing pa pèrdè, mi ta hin keda den dje. No, wak, e bo por, no? Den sentido bo por bisa ku ku ban pone sinku, dies hende huntu ta pone equity i ta hasi esei. Pero e e e Point ta ora bo ta bai solicita placa bij het publiek, publicly, anto cu no tin un control, dus nan no sa con bos ta bai usa e placa. Anto despues di final di dia ta hendenan inocente ta wordo perhudica door di esey. Esey tampoco bo no kier, dus bo mester busca e balans. Hulanda tin algo asina, señor ministro? Hulanda tin, ya, Hulanda tin, ban pone full e mercado ta regula, no? Bo tin, bo tin, Nan tin beurs tambe. Bo tin beurs, dus eseynan tambe ta basa riba prospectus, tin full un, un sistema regulatorio cu ta su tras. Tin un supervisory body ku ta kontrolá, nan ta zomaar bo por list un kompania anto solisiti pla solisitá plaka di e public. Pero esaki ta kosnan, esaki ta topikonan ku nos ta bai dediká tempu na dje. Pa manera ta bisa e palabra ta e verdieping di e kapital Ma señor minister ta bisa si tin hopi plaka na Aruba, bankonan ta overlikido, tin hopi hende ku hopi sèn. Esei ke men ku ta bon idea nos mester, nos mes por karga nos pais. Korektamente. Esei ta, esei ta, esei ta un bon konklushon. Anto mi ta kere ku vooral den e parti di renewable energies nos tin un chèns pa hasi un un transishon hopi importante den e periodo nos dilanti. I tin hopi appetite tambe di ekspertonan. Dus ekspertonan internashonal ku ta wak tambe e posibilidat di Aruba pa hasi e transishon ei. Anto esei mi ta kere ta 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 kosnan ku nos tin ku dediká tempu na dje i nos ta bezig ku esei. Minister, danki pa. Promé ku bo bai, señor minister, pa nos rekapita rekapitulá. Nos bai bèk na nos komienso. Nos por mesa ora 24 ora poní, ta masha lihé nan ta bisa ku nos ta gaña. Ke men ban wak si e minister kinan. Arubus, Arupark. Awoki, si mi bai riba e echonan, si mi komprondé bon loke señor ministro bisa, tin un investigashon tumando lugá riba kon ta bai atendé ku Arupark. Tin un sondeo, yam'é un enkuesta asi, bou di komersiantenan di kual mayoria ta ekspresá ku nan kier un parkeo regulá, lesa un Aruparking ku ta paga pa evitá ku pa nan por haña mas negoshi i ku no tin un desishon final ainda di gobierno, pero e ta den concepto di investigacion. Correcto. E ta den, e ta den, manera ta bisa, e ta, e ta being drafted as we speak. Dus nan I ta si e bezig. keda kla, pa ki tempu señor minister kere ta bin un maneho No, nobo? esei, esei mi no por kontestá. Esei ta un kos ku ta kompletamente den man di mi kolega minister Arends, pa e ora ku e ta kla ku su beleid, pa e present'é na, òf pa, pa e lo pasa mi ta kere Konseho di Minister, pa e ora bisa esei ta bai ta e direkshon nobo ku Aruparking ta bai. Esaki ta algo ku ku mi ta kere ya lo ta ta bon pa pa puntra Minister Arends, pero di lokual ami a wòrdu informá ta ku tin dus e sondeo ku a tuma lugá i mayoria, gran parti ta na fabor di parkeo regulá. Den un minuut, señor Minister, bisando bo ayo. Pasobra mi sa si nos ta bay tin mas interview despues, pasobra eigenlijk segun mi bo ta den receso, bo ta den bo vakantie pa bin, pero pa otro aña, bo ta Minister di Economia, kico ta bo pronostico pa e pueblo di Aruba economicamente? Ami ta kere ku e proyektonan ku tin den pipeline ta bai sali. Nos ta hasiendo todo por todo pa saka nan den e promé dos kuartalnan di aña. Esei lo bai duna un spin-off na nos ekonomia. Mi ta kere e trabounan preparatorio ku nos a hasi e último tres lunanan den e promé mitad di binti 22 lo kuminsá bira e frutanan, entre otro anunsio di e proyekto di eliminashon di red tape ku ta bai krea ban pone ora tambe un un ban pone un boost i tambe e diferente proyektonan ku nos ta bezig kuné, por ehèmpel loke ta e cannabis medisinal, loke ta agrikultura riba su mes, loke ta e e por ehèmpel mi a kaba di menshoná e verdieping di e kapitaalmarkt, tur e proyektonan ku nos ta bezig ta prepará lo bai kuminsá bira haya konkretisashon. Anto e ora mi ta kere ku esei riba su mes kaba ta bai krea un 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 environment hopi mas positivo ku hendenan ta bai ta animá pa pa invertí bèk. Placa tin den mercado un biaha mas, dus nos pais ta solido, anto esey ta e esey ta e base. Turismo ta bayendo bon, un cos si, mi ta kere nos mester ta hopi cauteloso y mi ke sera ke esey, nos mester ta cauteloso cu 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 covid, nos mester keda proteha, pasobra nos no kier pa nos turismo cu ta bayendo asina bon na e momento aki haya un otro hit, dus mi kier pidi di awo caba tur hende pa den e dianan di fiesta si pa ta hopi cauteloso. Nos mes a organisa di parti mi ministerio shopping nights e siman aki den den centro di ciudad pa pa trece mas comercio pa yuda boost economia den fin di aña den centro di ciudad e e benta pa nos comerciantenan cu a pasa temponan hopi duro pero nos a percura pa sigui tur e reglanan cu DVG a stipula. P'esei e evento ta limitá den un sierto sentido pasobra nos mester kumpli ku reglanan imponí pa pa crisis team tambe i i nos a perkurá pa tin personanan pa pa bo sa pa pa limpia mannan, pa pa hand sanitizer, tur eseinan pero e petishon tambe ta na pueblo di Aruba ku ta atendé e eventonan aki tambe pa koperá i mantené e distansia sosial, laba man, bisti tapaboka pa asina nos no haya nos mes den situashon ku indeseá. Awor djis mi tin dos pregunta kòrtiku. Un di nan ta en korto, si hopi hende ta pasa dolor di kabes pa habri un kuenta lokal. E ta sumamente difísil pa habri un kuenta na un banko lokal. Boso bo ta sinti esaki? Esei ta e krítika number one di komersio. Esei ta un problema ku tur hende ta na altura di dje i tin Tin, esaki ta algo cu tambe ta den preparacion, tin conversacionnan caba andando pa pa facilita esaki, ta parti tambe di entre otro e landspakket cu Hulanda, dus esaki ta algo un un punto di atencion di gobierno sigur sigur. Ok, anto mi ultimo pregunta ta señor Farouk Marlon, segun mi yama, a gana un caso den corte pa di dos bia. E ta, e ta, awor ta resulta bou di minister Geoffrey Wever, si mi no ta gera, cu e CBS ta cay bo persoon, no? Correcto. Kico, kico bo ta bay haci awor? Pasobra e, mi a comprende cu minister Xiomara no tabata guste. Awor nos tin minister Geoffrey Wever, cu awor ki ta minister, tin un uitspraak. Awor, bo ta bay respeta uitspraak, e persona kier su funcion bek. No tin un director y nan ainda su lugar ta habri ke ta bay. Bo no por traha cune? Ta bo colega abogado tambe? No, eso ku mi no ta mi kolega abogado. Bon, e e no ta e no ta e no e no tin un bon por eso ku mi e tin un juridische opleiding pero e no tin un pasado den abogasia. Anto pero komo komo persona ku ta respetá e lei i komo e pais Aruba ku mester respetá lei i verediktonan di hues no tin ningun otro opshon ku na e momento aki akseptá e veredikto. Dus e no ta bai si ami ta gusta e persona of si ami ke traha ku e persona. E persona a gana su su veredicto, el a gana su caso, ma haya un veredicto y e tin ora e derecho pa bai bek su trabou y esey ta locual mi a ya mi a no mi ke bisa palabrá pero ta locual mi a bis'é tambe cu ami na e momento aki ta respeta e veredicto. Dus veredicto. El a bai traha caba? El a bai bek caba, sigur. Hopi bon. Mi no tin, mi no tin autoridad pa. Y bo ta habri pa traha cune? Mi ta sowieso habri pa traha cune. Mi ta kere cu. Y no sa dicon e minister no a no a dicidi di stop e? Wak tin e veredicto ta publica, por lesa e veredicto, pero mi ta kere pa mi, mi ta kere tin dos cos kina. E ta un persona cu bo pone cu tin un cierto formacion profesional, dus e ta un e ta un deskundige, e ta un experto. Nos nos falta capacidad den den aparato gubernamental, dus esey ta dus y e ta e ta worde paga, dus tur e tempo cu e ta banda su caso e lo worde paga. Dus esey ta un situacion cu ami no kier den mi departamento cu un persona cu ta worde paga cu no ta trahando. Dus esey ta uno, pero mi mester si garantisa cu mi tin un dienst cu ta draai bon. Anto CBS ta un dienst cu hopi hende no sa di su existencia y di su importancia, pero sumamente importante. Awor aki cu e, por ehempel cu e reforma fiscal, CBS ta haci tur e calculacionnan, nan tin dato, nan tin experticio. Dus ta hopi importante pa ta un dienst cu ta funciona. Mi a, mi ta ripití, mi a respetá e veredikto, mi a bisa meneer Farouk pa bai, pa bai e, e dienst. I mester sigui kombersá kuné pa wak kon, kon esei ta bai. I esei ta, awor aki nos lo bai, nos lo bai evaluá kiko ta e, e, esei. Nos a papia kuné siman pasá segun e veredikto a bin i inmediatamente esei ta e desishon ku mi a tuma sin wen en otro konsehonan pasobra mi ta kere e veredikto tabata papia idioma kla. Aki ku mi ke men, señor ministro, mester un PR. Mas nos tin, m'a konta ocho notisia kaba den un interview nos tin papo ke men. Mi kier mantené e gastunan No, abou. e desishon, e Keda keto, pasobra. Pero e desishon ku bo tuma aki ta esun korekto. I i i mi ta kere e hòmber si el a gana su kaso e ta insistí ke su funshon No, e ke traha traha no. I si e no ta funshoná, Pero, debe pero, tin pero kaminda mi, pa mi kambia. ta pone si, mester un dienst ku ta funshoná bon, Klaar. no? Dus awor aki bo pone, awor aki nos tin ku bai, mi tin ku wòrdu konsehá dor di Departamento di Rekurso Humano kon e integratietraject ta bai, kiko ta bai sosodé. Pero ku e mester bai su trabou bèk, mi a tuma e desishon ei kaba. Minister bai topa kuné, pasobra ya pasa segun mi mester a topa i esei no bai dor. Korekto. Esei ta un esei si ta, Patrick, esei ta e problema di mas grandi, mi ta bisa tur hende, ta pa manage e schedule, pasobra bo ta traha reunionnan, pero Parlamento ta yama, ta bin ministerraad, kosnan ta pasa i tur e reunionnan mester wòrdu kanselá. Ta bèrdat mi a kanselá e reunion kuné, pero mientras tanto el a el a bin serka mi este mesun dia ku e dia despues di su veredikto el a bin serka mi i tambe un otro reunion tambe el a partisipá kaba, dus si. Hopi bon. Señor Ministro, danki pa bo tempo. Nos sa cu aparte bo ta abogado, bo tin un prijs caro, pero bo ta minister, bo ta cobra barata. Pero en todo caso, nos ke abusa di confiansa. Yama bo danki y sa tambe cu e stoel aki ta warda bo na cualkier momento cu bo ta kere ta necesario pa bo papia cu un audiencia grandi. Ora bo ke papia cu un audiencia chikito, bo mag bay na e otronan, no ta problema. Pero ora bo ke bay na pueblo, na masa, nos ta invita bo y e stoel bo tin un Open invitation pa bishita nos semper bo ta bon bini pa asina informa comunidad di kico ta sucediendo na nos isla y cosnan bon, tin bia noticianan ta menos bon pero awe bo a comparti segun mi hopi noticia positivo cu comunidad no tabata sa y awoki a caba di haya sa di kico tur señor Geoffrey Wever ta haciendo y nos a nos chance tambe di haci algun pregunta ainda riba e asunto di Eagle LNG y otro asuntonan y nos a haya un contesta di señor ministro. Nos a contesta riba dje tambe di m'a puntra algun pregunta personal. So, tin bia bo ta bin tiki tied up como minister, bo sa, como, pero tras di e bachi tin un homber comun y coriente meskos cu nos dos cu tambe ta pensa, cu ta hari, cu ta yora, cu ta, cu ta biba. Enton nos ta ke sa con bo ta feel den casi shen dia awor. Bo ta regret cu bo a bira minister o bo kier a keda abogado? Y ta bisa no, e ta kere cu ainda tin hopi cos pa haci y el a ripara si cu no cos, tur cos ta bay melihe manera el a pensa, pero E ta up for the challenge y e ta cla pa sigui pusha, desroya y ofrece su pais lo miho. Mi ke recorda tur hende, esaki nos ke zona cu nos ta chupador, pero dia nos entrevista na cuminsamiento el a bisa mi por a keda den abogacia, pero el a sinti cu e ke duna algo bek na su pais, na su comunidad y esey e ta haciendo y nos trabou ta mas cu por wante skerpi, pero e ta haciendo su trabou y. Te nos hasi e pregunta, bo tambe a kontesta, si bo ta kontento bo ta laga sa, si bo no ta kontento tambe bo ta laga sa, i el a bisa tambe ku no ta tur hende ke ta kontento ku e desishonnan ku nan a tuma, pero e tin ku deal with it, i el a siña tambe ku den politika, i nos ta nos ta maki mei tur dia den nos notisia, bo no por komplasé tur hende. Pero e sekreto ta pa komplasé mayoria si, ora mayoria ta rabiá, e ora si bo tin un problema minister. Pero purba di komplasé mas ku por, nunka ta tur, pero ora bo ripará ku esun a rabiá ta mas ku esun a kontento, e ora bo tin un e dashboard mester bira kòrá. Ta spera ku e desishonnan ta esunnan korekto. Korekto. Desishonnan ta korekto. Ma masha danki pa pa invitá mi atrobe, danki pa duna mi espasio pa por kompartí un tiki ku komunidat di Aruba. Mi ta apresiá ku boso ku e invitashon i ku mi por papia habrí ku boso, dus masha danki pa esei. I sigur ora ku tin pregunta òf boso ta kere ku falta informashon, boso por reach out libremente. Dus hopi danki i mi ta spera ku esnan ku a skucha e siman aki hasi uso tambe di oportunidat pa kana den kaya i i stimulá nos nos komersiantenan den kaya. Wal ku fluister esei tambe den oreya di prome minister. Trankilo. No bai Miami, kumpra na Aruba. Shop lokal! Minister Ekonomia ta bisa bo, shop lokal! Si nos tur kumpra lokal, nos ta yuda lokal, plaka ta keda drei aki i aki. Esun komersiante ta gast'é aki bèk. Dus esei ta un, minister papia di ekonomia sirkular. That's it. Ami mi ta aplik'é na mi kas. Mi ta yega supermerkado, mi por kumpra webi ijs, mi por kumpra webo fresku. Segun mi haci ta 50 cent mas caro of un florin mas caro, prefera cumpra un local, pasobra e placa ta drei aki. Mi ta, manera Speed ta bisa, mi ta gusta come webo, toch, either way, pero hori bo ta cumpra webo local, bo ta yuda un rubiano, un comerciante local cu ta haci su best p'esey. Y si abo tambe hacié, bo tambe ta coopera pa yuda mantene placa aki. Pasobra manera señor Minister bisa, hopi semper ta aki nos mester, y niun pais un ta bay carga Aruba riba su lomba hiba nos na siguiente nivel. Nos mes tin ku hasié i nos mes por hasié tambe. Korekto. I ta p'esei mes tambe gobièrnu a disidí di stimulá e shopping nightsnan aki ku tiki resourcesnan ku nos tin. Nos a disidí tòg pa hasi algu pa asina atraé mas hopi hende posibel den sentro di siudat i boost e salesnan. Den e proseso minister manda un propaganda por nada kita. E ta pone propaganda ku nos. El a aprovechá, el a aprovechá tira un kos den pito final kita el a manda un propaganda kita. E resibo no sali. Minister pa ta pero pa bo ta ok minister, no problema, bo bak, bo bak. Danki, danki. Semper nos ta ei pa koperá ora ku ta un kos ku ta na benefisio di henter nos pais. I nos ta bis'é i nos ta kere ku esaki ta lokual. I mi ta kere minister bo sa mi a wak den den temporada di ta kita tin ultimo i ta tin basta ainda den Kaya Grandi. Dus ora ku boso hasi eventonan aki òf gobièrnu òf ta nan meta hasi evento e tin su akogida. Sí, Es importante pa keda push'é. Nos a entrevistá hasi di Marco a entrevistá diferente komersiante i esei tabata Thanksgiving, Black Friday i nan a bisa ku el a bai bon. El a bai mihó di loke nan a expect. Dus en todo kaso si bo hasi un tiki Bo ta bay haña resultado. Pero si bo keda man cruza haci nada, nada ta bay pasa. Ke men ta bay comerciante tambe. Tin cu move bo yangador si bo ke logra paso nada no ta pasa por nada. Señor ministro, no rapi cu nos, nos tin cu bay pasobra nan ta corta nos aki nan comeza. Ta bo meta minister DTZ. Keda bay na ora si. No bay si, no bay, no bay. Mientras tanto Aruba, mi kier acorda bo si pa bo probecha riba e ganga. Si, e servicio completo di e Primito Pest Control reserva E servisio aki, temporada di fiesta, ya bo sa, nan ta on atrobe ku nan promoshon Tene Man i Spar Plaka. Footfit Birkenstock a risibí sandalianan Birkenstock hasta di plastic. Sí, sí, hopi bon, un kargamentu nobo bunita di sandalia i tambe slof di Birkenstock. I La Moderna Pakus di Pueblo ta kla pa bo abo keda bon pegá pa Pasku i Aña Nobo. Pasa La Moderna, henter famia, tur dia pa Aña Nobo ta yega na La Moderna den Kaya Grandi. Bin un rato. Anto, awor aki ta Kadochi Kok ta disidí ariba e deskuentonan pasobra, bo mes sa, e ta e manager awo di La Moderna. Pasa un rato, anto bo ta haya nan e nan kla pa yuda bo. Tambe, mi kier a bisa bo ku Do It Center tin tur material di konstrukshon, verf pa bo verf bo kas, bo mes sa, laga bo kas habri aña, tur e verf bunita meskos ku nobo. I kualke instalashon di koriente nos tin e materialnan pa bo tambe. Lucho Towing Tambe ta warda bo. Lucho Towing tambe ta warda bo, 593 41 25. Y Laboratorio Familiar tambe t'ey pa bo pa test bo sanger, bo mes sa, pa colesterol, triglicerides, etc. Tur e testnan aki Laboratorio Familiar por haci pa bo. Y shop online tambe ta posibel awe. Si tin cosa cu na Aruba bo no ta haya, e ta posibel cu e-post. Shop online unda cu bo ta y unda cu bo ta nan ta trece nan pa bo. Y no lubida tambe riba ke pasa y tambe restaurantnan e e Café de Plaza bo ta haya tambe ayanan Mumba bo ta haya bo desayuno mescos tambe Hadicurari. Pasa rato bishita nan un rato nan ta warda ariba bo. Bishita nan nan ta ey pa bo. E Aruba tambe na final. I mi ke sa Monchi ta rabia no. Monchi tin un trabou, el a kore bai hasi damage control. Shon, loke nos a bisa na komienso di nos notisiero, na komienso, nos no a gaña. Pero akinan bo ta wak ku Monchi ke defendé maldat. Moncho, mi ta ripití pa bo. Laga nos draai e koki manera ke ta. Ok? Tende, e hòmber, wak, bo no ni skibi, bo, bo asina purá bo ta pa skibi pa defendé maldat ku asta ni skibi bo skibi drechi. So, esei ta, ta hendi, hendi. Bai, bai, bai korigí bo ko. Tende, ruman, skucha mi. Em, e gai ei ku nan a detené un par di dia, E ta biba. No ta tres dia, sinku dia. Sinku dia na tene. Dies pa diesinku. Un par di dia pasá. Sinku dia na tene. El a drumi, el a drumi sinku anochi den sèl. Mi kier a bisa bo ku e gai ei ta biba na kas di Evelyn i e ta gai òf hòmber, kon ku bo ke yam'é, Di e yu muhé di Evelyn. Ke men no bin hunga ròl hasi damage control mesora pasobra mesora nos a papia. I abo ta traha den front desk di kas di minister president pa sa ken ta drenta ken ta sali. En ta pasa bo kas bati promé ke bula kura bin paden. Ke men donder op. Check bo kas na Papilon. Einan bo ta traha den front desk. Na kas di Evelyn ku ken Kevin yega of of Claudine yega abo un sa. Ke men no bin hunga ròl. Bin defendé kos ku. Yama Ministerio Públiko check si nan ta será anto yama nos bek. Anto Si nos no publiké, abo no publiké. Dikon bo publiké si bo ta sa? Publiké no. Anto Bo mag. anto check su woonadres. Anto bo ta sa si bo sa unda Evelyn ta biba, anto bo ta sa kiko ta e woonadres dje gai aki. Si no nos por manda bo e rapòrt, pasobra nos tine, no wòri. Ok. Shona pasa un felis atardi. Danki pa bo Ey, sintonia. warato, warato. Desa luna, no? Un sonchi di energia pa bosnan, tende. Bai poko poko, nos ta stima boso tur i nos ta preparando. Bai poko poko riba kaminda i nos ta bai sera awe Ku un mensahe bunita pa bo. Enton mi kier pa bo prepará, paso esaki t'e un mensahe di Cuerpo Policial pa bosonan. Paso anos kier pa bosonan selebrá Pasku huntu ku boso famia i tambe no selebrá Pasku so, habri aña den un ambiente familiar dushi pero sin kousa dolor na bo mesun famia i na famia di otro ariba kaminda. Bai poko poko, esaki t'e mensahe pa boso. Te mañan. Otro dia mas ay ki bendishon Ku mi por lanta i alsa mi vos Pa mi por hala un rosea mas Pa mi por kanta ku energia E dia ki bo mester probecha No keda sinta pero kosecha Hasi bo soño un realidat, biba bo bida di bèrdat. E dia aki ta bo dia, yena bo mes ku alegria i no wak atras, i no wak atras. E dia aki ta bo dia, yena bo mes ku alegria. Pa nos por selebrá ora bo triunfá. E dia ki ta bo dia, yena bo mes ku alegria i no wak atras, i no wak atras. E dia ki ta bo dia, yena bo mes ku alegria pa nos por selebrá ora bo triunfá. Baila ulele, baila ulele. Na promé lugá, danki na Papa Dios, sin E nada no ta posibel. Danki na tur empleado di KPA pa nan aporte i nan bon trabou. E aña ku a pasa no tabata esun di mas fásil. Sigur nan a hasi un bon trabou pa mantené nos isla sigur. Danki na nan famia ku ta e backbone i e sosten na kas. Nos por wak bèk riba un aña ku hopi reto. Retonan ku huntu nos a sa di surpasá. Ta importante pa nos siña di lokual nos a pasa den, pero nos tin ku keda semper wak dilanti. Mi vishon pa nos kuerpo ta pa logra un balansa entre importansia di profeshonalismo i e bida familiar. Nos tur tin mester di nos famia pa yuda nos krese i logra nos potensial. E famia di KPA t'ei pa pueblo Arubano. Ban traha huntu pa tur lokual nos tin. y pa un futuro unda nos lo haci nos soñonan bira un realidad. Mi kier desea coleganan, nan famia y henter pueblo di Aruba un Pasco yen di felicidad y un aña 2022 bon bendiciona. Paso otronan no por a biba p'esey, gradici p'e oportunidad aki. Cu abo tin bida, cu bo por diverti. Lele, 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 lele. E dia aki ta bo dia, yena bo mes cu alegria y no wak atras, y no wak atras. Yena bo mes cu alegria, pa nos por celebra, ora bo triunfa. E dia aki ta bo dia, yena bo mes cu alegria y no wak atras, y no wak atras. Yena bo mes cu alegria, pa nos por